iti tunggal pitik ki puso, kada guru-uray ng istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Ay, si Kamit Gaya Mananias. Saan pa'y matasim mangpat ni Noma? Nyak man mo na pa'y ngawan pa'y. Sa nabali na. Agsubli aklangan itong sardam. Kagap ka po kiti talon. Itod ko lang kumarag tinatang. Ay, agyaman naklaon na ibarok. Mairanon kami iti pagbambanlugam. Naggagat kalakit din ay. Nalawa ti talon mo sa agbangkag kapay. Awan mat sa baling aramidak no saan nga agtalon ka nagbangkag na. Ay, nay, malipatak mo tandi. Mangpaunag kang ka. Kababain pain ken ka. Sa anak mat nga agbayag na. Agsubli aktulangan itong matamtama. Ay, sige nga rod barok. Agyaman akmanan. Ibagak to kininuba nga imay ka. At dan tumat nga tan ni Nova ito nagsubliak na. Kasano nga ron dahito yun, Nova? Nasib nga tan. Kamsan ta pa nakalukan. Awan mat nga rodan ti jeep papaglukanan ta. Mga rekilata lang iti tricycle. Nanginalaki, di ti pagpliti ta. Numano lang ti sildo ta. Kaya't mo nga ron ti umiyan iti kalsada. Makasarak tanto pa'y laki iti mang bastos kada ta. Nawan pa'y tricycle lumapas titoy. Ay, nagrigat laki din na iti kastoy abiyag Ellen. Dahito iti pakapampanunota nga kabrod kat. Kasladyak ka ba ulan daw madayo, friend? Kasano na ananyas no panawam? Agayan ayat kami pa'y matlaang. Naimbag kumaan o agasawa kami. Nagagat ni ananyas. Kabaulan nag-abiyagan day jay. Uray man nalon lang. Ay na, Ellen. Awan pa iti panunot ko day taabanag. Kaya't ko ti maadan iti buko da kwarta. Uy, adan tricycle na sumungad. Ha? Ay, itay pa akayat ko ti agina na. Ang sangpat mo pala gayam, Nova. Apay ngamin na narabyan ka. Awan nga rin ti maluganan mi kini Ellen. Kapilitan na nangarkila kiti tricycle. Kasla na pampanok ka. Ay, pudno day takin no naman anyas. Sa anak pa yung rod anak kaina na. Sa anak nga roda ng agbayag. Itong bigat langin ngagsarita ta. Orat awan trabaho. Uwan, kan barang awan to ati papanan mi kini Ellen. Sana bale. Adda ak tumatkit din iti rabiin no kas pangrigan. Papay, pinagawid mo ni Ananias. Nasapa pa'y matlaang. Ni Ananias sa mismo tinangdagdag iti bagbagina nanang. Nadlaw na nga ta si babanugak. Ang mga nunadlaw na nalamis ti panakilangan mo ken kuana. Adda ka di problema ti ayan-ayat yaw. Nyamot dita sa ludsod yun nanang. Awan ti saan may pagkinkinaawatan ka ni Ananias. Awan mati pagsilosan ti tunggal may sa kada kami. Nasingpat ni Ananias. Nagagat. No agasawa kayo, kabaulan na kang ipayan itinasaya at abiyag. Ay, nanangaya. Saan ko kayo pagsaritaan di tabanag? Awan pa'y tinagtulagan mi kini Ananias. Makaanayan nga gayan-ayat kami. Awan sa bali apagtungpalan na no saan nga iti agasawa kay ton. Nadanon kayo mat di talon na Felisa. Nalasin kayo itay makasidag kayo kanya. Nagsapulak man iti ladag ijay lungog. Ang da ito'y matlati na alak. Ado ti biso kolegi palibtok iti pungto da ti talon ko. Mapinlaan tayalaan kayo. Basitan ti danom na. Tawan mo tin danom na iti kinalag. Dandani mo't gaya man mabalin agapasin dagiti pagay mo. Nalawa ti talon mo barok. Nabunas dagiti dawa.
Bareng nalabon ti apit, nana. Ti pa'y may sa pang panunutek. No, nalakan tumanan ti presyo ti irik. Dahil talangan ng paiso baro. Narigat pa'y nga rod ti agtalaw. Nagmalmalim nga dak dito'y balay. Saan kami nga minanatulog ni Ellen, iti papanan mi kuma. Masaya at nakainan ka, no pa? Nagkita kami kanya na Fili sa ijitalon. Inton pa nag-aapit. Ang mga no saan kan tuon ayan ang mapasyal. Maawatan ka. Adaak lang mo dito'y balay. Sana ka mapukaw kan ka, Ananias. Ay ayatin ka unay. Aramida kami na panagsalukag. Tapno, sakbay ti kasarta, nakasagana akon. Mabayag pa yung mapasamak dita. Aminek, sana pa yan nakasagana. Makaanayan nga agayan ayat na pailaeng, Ananias. Adamat bukod ko nga rapaak. Kayat ko, mapaglupos ko pa iti biyag ni kininanang. Sa anak ka di apaset dahi tanga arapaan mo, no pa? Anya ti kunam no ba? Kayat ni Ananias ngagkasar kayon? Dahi ti pagawata kiti naibagana kanyak Ellen. Ngam kinanakan ko na, nga aging nga kami pinangit ti panagayan ayat. Ngamin, adda bukod ko nga rapaak. No saan mo kapkap na kan ni Ananias? Ape anak ayan ayat ka kan kwa na. Adumat nga tati sabaling agar-aram kan kadita. Masya na kami kan kwa na. Kahit mo asawan, saan mo nga ayatan ni Ananias? Nasursuro ko ngayon ayat. Nasingpat ngamin. Manangisagot kan nadayaw pa'y kaninanang ko. Naglaw ko mat dayta, friend. Panagritnak. Pabor ni nanang mo kini Ananias. Awan problema, kiti panagayan ayat mi kini Ananias. Namtay ko na akon, agpatingga kami lang pa'y dita. Saan kami pa'y agkaskasar? Hanggang kasanon na alukuyan na kang agkasar kayon, kayat mat ni nanang mo nga agasawa kay langan. Naibaga kon kini Ananias nga dabukod ko nga rapaap. Amo ka mawatan nak? Kat no mapagasatan ak nga agaprod, para iti masakbayan minto matlaeng. Naibaga ka ni Nova. Akayat ko nga isa kanaan, ti masakbayan mi. Ito nagasawa kami. Imbagam ka din, nagkasar kayan. No, karag ito'y sa anak pa yan nakasagana, nana. At naibaga ni Nova kanya kadyak maawatan. Anya day jay. Nasaya at ngagpaiso, sa ganaan nyo na imbag ti amin. Madlaw mo mat nga ta, paborak iti relasyon nyo. Agyaman ak nana. Ada ka no bukod na nga arapaap. Kaya't na ka no mapaglupos ti biyagyo. Anya nga tati kayat na asawan. Datang ti jak maawatan. Saan met di adakas ti garapaa? Nasaya at no agtinulong kayo amang bangon iti pamilyayaw. Ni, sino tati akin kotsi ti dajay. Itala makita. Amo na kasama ta, isiman na ka dajay lalaki adimsag iti kotse. Ipaypayapay na pay dagiti ima na. Mabit lang. Kasla palasin ko. Sige na, panawan kayo pa. Umasidigak man kan ko na. Nay, kasla mas daw ka una yung kita kanya ka, Ananias. Di mo ibaga, di nakmalasin na. Ha? Ananias ko na? Darius, si kami kayang. Pasensya ka na, saan ka analasin na tagos? Apay, guwapo ka nila una yan, ha? Nakatartaraki ka matlaw na yun. Kan, langam tibak na nga. Anya ka na ya. Gaputa da ko chikon, aglanglanga ak matanabak na, kasta. Napagasatan ak labasit, iti panakigasang-gasat ko dyan syudad parts. Naimbagpaikin ka, baklang ka. Sana kas ka na tao. Anusan latang tiyag talon. Anay, po, nagpipintasan daga dyan babalasan nga dimsagit ti kutse. Ha? Dano ba? Kan Ellen matgayam?
Naipasagit ka nun na Ananias kan kakasla kayat na ngagkasar kayo. Hanggang kinunam ka nung adabukod mo nga arapaap. Talaga nga awan ti mailimot ni Ananias kada kayo anya nanang. Nasingad na Ananias kanya. Kaslain na ti pangibilangan na kanya kaon. Mas daok mat nga rod iti day tayong bagayo. Imbaga na gayam kada kayo day jay. Makikasarak samot na di na oras no kaskasano kaya. Apay. Adda ka di pa nagduado am kinenan niya. Manalo na ngagpaiso ng kabaalan na kaabiyagan. Nanang, pudno ngay ayatek ni Ananias. Ngam sanak pa yung nakasagana ang makiasawa. Pudno nga tabukod ko nga rapaap, kaday tati ibagbagakan ko ana. Saan nyo kadi akayat? Amaikan kayo mat iti pagnamayan? Saan ka nailasin adagos, Adarayos? Nakapakpak lang ka mo ngaminan. No sa anak ngayon madayo dito yung lugar tayo. Awan kumapay mga kwarta. Nakabalaya ko na dyan syudad. Wow! Nagkasatan ti asawam? Nagsina kami ni tikayan ayat ko. Awan gayam. Awan madlaang ti mangiparet apasyaran ka. Amang ano, adagi mo. Awan pa'y ti kaayan ayat ko. Ni Nova tiyadan kaayan ayat na ni Ananias. Ha? Sayang. Pangkap ko kumangar mo ni Nova. Ellen, naaliptak mo't ngayam niya sa niya. Napintas ni Nova. Adumot tirigrigat ni Ananias sa nagarami ti gayam ko. Naanos ngamin. Nagagat pa'y. Sige. Sana ko nagbayag. Agkihiratan tulangan ton bigat. Nalasin ko anagos na ti kotsem Darius. Napariirin ti igiti talo na pagpalabasan ti oras. Ne, bumalitok mo't gaya mo dagiti dawa. Mabalinin nga maapit. Numano atawon ajak nakakita iti talon. Ang mga no, di mo pa yan kayat ti sumalog iti talon. Jak paket nga taamon ti magnay ti tambak. Awon gayam. Namuak kini Ellen nga agkayan ayat kayo gayaman kini Nova. Apo. Naaliptak ka mo da, Ananias. Nabayag mo ita, nagar-aramakan ko na. Naibaga ni Ellen kanya. Apay, di mo pa ikasar? Saan pa ya kadang iti panawen Darius? Ay, saan ka ngagkapoy-kapoy? Ang mga numaagaw na bayla ang king ka ni Nova. Nagpaikama-kampay lang amin ni boss iti trabaho, no ba? Ang mga no itay-pay lang, agururay ka data. Sino? Uy, sika ha. At damat gayang palimot mo Nalpas ka din ti trabaho yo? Sino? Wow! Nagtaaran? Diyak amo nga tagayaman kaayan ayat mo, Ellen. Anya kaayan ayat? Saan mo ka di mailasin? Ni Darius! Ita nga kami na makita nak ni Nova, manipo di simang peta. Saan mo't nga tangagi mo ni Ananias, numamuan na ngagkukuyog tayo, ha? Ay, nagawis ni Darius nga ilibre na ta iti merienda. Siya tinakaamuan na nga agayan ayat kayan kini Ananias. Saan tayo mo't amabayag? Agkukuyog tayo ito nga gawin. Ang mga nga no, kilaat ngagsubiya kaya syutan. Paging kaita nakasangpita kung diti palay. Pampanunutak pala na ibaga ni Darius. Awan amok na gar-aram ka ni Nova. Jakmat ka di mapapalaw. No, dala kita ang duyos ken kuha na iji opisina da. Napintas ni Nova. E din to tan nanumuak lang nga man nalon. Ngam agtalegak ken kuha na. Nakilugan kayo gayam kini Darius. Naimbag man ta nakita na kayo. Madanaga nakitayan ta. Agsipngit batlangan kat saan kayo pa asimagpat. Pinasyar na gayam ni Ellen idi rabi inanang. Nagtulag da siguro nga libre na kami iti restaurant. Saan matkit di adakas no agaram kini Ellen? Agpaada kayo anapinta si tigayim mo. Nagalisto ko man. Na idi rabi ila nga pinasyar ni Darius. Ang sa bagay, nagasat ti gayem ko no kas pangarigan. Pudno ti ko nang balasan ko.
Makita mo ti pamanag na ti panaglupos nan. Saan lang aray tananang? Langan ni Darius sinasingpat. Nadlaw ko ti kinataknang na. Kat, saan ka nga rodan amangan balasan ka? Saanan? Ano sa nyo lang ti mang rabi da kayo laang? Napsuga kon. O sige na nang, mapana ko ni ti kwartok. Naimbag ta sa anak kay anak kasukat itay nagpukaw ni nana nga adda ka. Narabyan ka kadimanan na si Mang Pet. Saan mat unay? Kasangsangpat ko laan. Okat, anya, kumusta? Saan kaya mga umabot iti makalawas iti panakagapas na iti imo na anairap ko idi. Awan mo't paggapas eh. Ano saklangan na siyak ti aggapas. Ay, di ba'y kakaasik ka magmay saka? Sa bagay, basit ti maparawar mo no ko ha? Injaya ni nanang mo ti tutulong na. Uy, talaga matan niya? Ore dahi tanto lagi buyog. Nalawa basit dahi sinilong. Dahi dahi sumarsaronon ton ti paripar ko. Sige, manmanong aminin ti makigapas gapo iti data a reaper. Makinan ti agirik kadagiti pagay. Dayawag ti kinaalibtak mo Ananias. Duwalagal daw aginapas ta tinalawa asinilong. Pinarbangon ko ngamin ti simmalog di ti talon nana. Dati kayam ti buli-bulyo. Nagadun na ito'y barok. Awan mat sabsabali. Supapak iti anus yung anang tulong kanya. Ay, kahit agyaman naglaunay Ananias. Ay, nawaduan, tinaapit mo iti daigay atalon mo. Nay maglangan nga magungunay ti ado sakripisyo. Ngam ti parikot. Naglakamot ti presyo ti Eric. Uray, saan mo pa ilang nga ilaklako? Parang ngumaton tumatlag ti presyo ti Irek. Ang mga no nakarkaron ton, inton alon ti maapit. Piiman ti biyak ti manalon. Ngam, anus lang ti masapol. Kasi sweldo talaang tantanin awan tinapati kanya. Nagkadungamin ti utang ko. Agpadatan Ellen. Manulatin ang inayon ko turnong ko. Ay, makapampanunutak no kastoy laan. Kanya ti kahit masawan, Nova. Agabrodak sa lahat? Anya? Agabrod ka? Maano sa mga tatag katulang? Domestic helper ko namot, Ay na, oray katulong lang amakon ko na. Dakdakkel ti matgedan ngam ti mga opisina dito Pilipinas. Sa bagay, manumula ti sweldo nga dagiti mga opisina akaaruba tayo. Ngam, dagiti amok naka-abroad, nagdadakkel ti babbalay da. Day tangaro ti pakapampanunutak nga agabroad langan. Narigat noon ano saklatan ti kastoy ang nakabababa a sweldo? Kasano na Ananias? Mananungay no panawak. Agayan ayat kami pa'y mutlaan. Saan kami pa'y nga agasawa niya? Ala, nagsasao ka, Nova. Kaslawan, patagtikayan ayat mo. Parparaw po sa langamin, di pa nagayat mo kankwana. Saan mo man asawan, Delta? Napatag kanyak ni Ananias. Ngam adda arapaap ko, masapol aragpatak. Maawatan ka magkidi, Ay, may kakitin, agawit tan. Awan ito man ti maluganan tan, o kastoy. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ti kunam no ba? Agabrod ka? Ay, kasano ako na panawang balasan ka? Aganos kayo pala kumananang. Nung napintas ti gasat ko nga agabron, para kada tayo matlang daytoy. Daytoy lang ti amok apakatungpalan ti rapaap ko. Kasano no, mapeke ka? Amom, kadag ito'y apanawan. Adon ti manglukluko. Iso narigat latan ti agtalak. Ninanang mat. Apay kami nakasta ti panunutan nyo. Saan kumamat Diyo ka di kayat? Aso maliwanwan mo ti panagbiag tayo? Awan, ti di na kaya tagnamay. Kat nagsaritaan nyo ka din daytay kani Ananias.
Ah? Saan? Da kayo pa ilangan ni Ellen ti makamuti dito a planok. Diyak pa'y naibaga ka ni Ananias, taawan pa'y mati sigurado a pag-aplayak. Pagtulagan niyo kumaan na sayaat. Panagkunak, saan na nanas kang ipakadak ka ni Ananias? San kami pa'y magagasawa? Agayan ayat kami pa'y laeng, nanang. Iti dayta ako na. Kasla saan mo matan nga ikabkabilangan ti kaayan-ayat mo. Saan mo takastaan, nanang? Di makunak. No saan na makauray ni Ananias, bayat ti kaawan ko ditoy. Mabalin naman ti agsapul iti sabali. Mabasak iti pangpanggatan nyo. Ngam saan kayo nakita iti ruwar? Ang mga nakaawit kayo din. Napan kami pa'y ngamin naggroserya kin ni Nova. Ay, danda ni awan, ang pati iti sweltomi. Isa, mapampanunot na pa yan, dagabro. Anya? Diyak matiti mababalo ti gayem ko. Amin, danda ni awan papanan ti sweldomi. Ngam nariga ti agtrabaho iti abroad. Siyempre, mailiw ka iti pamilyam a panawam. Katsika, ag-abroad ka man? Diyak pa'y amo. Ginoba pa'y lang kada panggap ng agabrod. Hangam siya, panunutag pa'y anayang bag. Apay nga tangaling basaganak. Rabiin, ngamjak mo't lang makaturukan. Sana sumina iti panunod ko ni Ananias. Amo ngayayatan nak. Mariknak tayta. Sigurado ang malidayan. Iti ipapanaw ko. Napatag kanyak terapap ko. Napatpatag ngam ti amin. Katno da ito iti saan may pagkinaawatan ka ni Ananias. Awan ti mabalin ko. Kulak na nagsubli ka ni Siyudad Darius. Adda ka pa matlagaan dito eh. Ada pa lang napatag nga si kaswag. Damag ko, nalabon ka no, ti apit mo. Si kangarodan at sigurado. Nababati presyo ti Eric. Isa kakaasi kami aman nalon. No apay ngamin nga inan anusam ti nagtalon. No may kakumama ti siyudad. De, may atibiyag mo ita. Oh. Adda dito itigasat ko. Saan ko apagbabawian ti kinaman nalon ko? Nariga ti biyag ditoy. Kita mo ni Nova. Nauman ti trabaho na, kayat ng ti agabroad. Anya? Kayat mo asawan? Saan mo pa yung ngam mo dayta? Nabayagan na saan kami ang nagkita. Kanayo na kamabanog, nga po iti panagpagapas ko. Tsaka mo, nga dagayam araphap na nga agabroad. Nakamamam iti dayta. Ninanang mo't inunaan nakit din. Saan ko pa'y ang nakasarita ni nanang mo? Ni Darius ni nakaamwak. Naistorya ka no ni Ellen, hindi pinasyar na. Plano pa'y laang. Sa awan pa'y magtiamok kapag-aplayan. Kan awan pa'y ti makaanay agastwork. Nova, Ay, pasensya ka na. No sa bali pa'y atao ti nakaamuam. Awan panggap ko nga gilimot kan ka. Kat sapay ko mata saan nakakagura. saan ka mabalinagurayan? Ay ayatin ka unay. Noon, desidido ka nga agabroad. Nakasagana ak at umulong kan kay tigastusa. Anya, sus, kababain matan Awan rumpay nga pagbainam. Agayan ayat na. Saan ka alapdan iti arapap mo? Mawatan ka. Agyaman ak na maawatan na Ananias. Ay, ayatan ka. Ngam, ada bukod kong arapaap. Kayat ko, aglupos pa'y kumamati kasasaan mo iti biyag ka ni nanang. Sapay ko matagbaligi ka amang ragpat iti arapap mo. Adak lang iti lugar tayo amang isagana iti masakbayan ta. Kita, no, kasano ti kinapod no ti panagayat ni Ananias ken ka, no ba? Tulungan na ka pa iti gastusem nga agabroad. Nung mabalin, diyak kaya timadan iti utang anay bag-anagam kini Ananias nanang. Amang ano, day tapay ti pakaitalyak kan kwa na. Anya ti kayat masawan iti dayta balasan ko.
Ada ka di panggap mo amang isukat iti sa balik kini Ananias. Ala, ninanang mat. Tila mapampanunot dan. Saan nakadakas a babae? Kan, saan da kumapagduaduan nanang? Kaputa ay ayatos ni Ananias. Amuyo dayta. Nakitutak ngamin iti imbagam. Di kayat ko asawan. Amang ano ito niyawis ni Ananias di panagkasarmi. Kat sana to na makapagkadkad. Ure nakapagkasar kayo ton. No, kaya't mo nga ituloy tagabrod. Agabrod ka tupay. Adumot ikas ta. Sige, panahon ka pa dito tayo napagluto. Wala nang. Ay, tsak kayat tiyad da sawsawir na. Tiyakon may bagapay day ta kaninana. Ang mga no sabalin tumanan ti panunutan na. Ay, sapay ko ma. Tamatuloy ti panagabrod ko. Napintas to ko matikasat ko nga agabrod. Nakastreka kon iti kwarto iti pinasyar mo ni Nova. Nagatapan na kasyak tinagibaga. Diyak kumapay na amuan no saan na istorya ni Ellen ka ni Darius, nana. Sa bali pa'y atao tinakaamwa mananyas. Ay na, kababain pa'y kan ka. Awan mat nga tati panggap na nga agilimag. Dahil tamat ti panagkunak. Panggap na kanupay matlayan, tawan sapay pagaplayan na. Nasaya ata, nakapagsarita kayo matlaan. Nanyaman ti problema na iti gastusan na nga gabrod. Nakasagana ak tumulong ken kuana, nana. Nagimbag kalakit din ay baro. Amumat nga awan ti mabalbalin me. Ala, pasensya ka lakuman. Tsak mo to na igawin ti dilak. Naibaga kini Darius, may papanti pa nag-abroad mo. Talaga mata niya. Masansan sakit iti panang pasyar na kan ka. Ang mga no pang panunutong magar-aram ni Darius kanya. Uy, di mo pa'y kayat? Nasingpot ni Darius, friend. Nabak nang pa'y. Nagasat ka, naisot makagasat mo. Si kansamot kursunada na. Anya? Sikuray kalalim mo siya, hindi na ibagan. Agnervyos kan sa amatan. Sika ha, nakigtuta kitimbagam. Ngam, adayo ang mapasamak dayta. Amuna nga gayan ayat kami kini Ananias. Dayta ka diti problema. Nanakalaan nga ipamuspusan dayta. Sige. Ito na be. Wow. Agluwas ka nga umay diti probinsya. Awan. Isunto ti panagsarita ta na saya tapno ammom ti aramidam. Masapol nga agbaligi ka. Awan. Ti ka madanagan. Dakkel ti magunggunam kanyak. Sige. Ananias. Naira na alin mabasak iti pagtaktak diran. Pasensya ka, no, nasingat pa nakisarsarita mi ti telepono. Hawantan yaman na. Nalpas kami na nagsarita. Ti sekretaryak na jay, iti negosyok ijay sudad. Talaga abak nang kan. Abdan bukod mo ang negosyo. Won. Naigasat ko ti nagnegosyo. Ngam no nagtalay na edak kuma dito'y lugar tayo. Awan kuma, ti kastoy abiyag ko. At dagasat iti tunggal tao. Masapo lang ang birukan tayo, nuan niya ta agasat. Ellen, si kamat gaim balasang ko. Dumanon ka. Naimbag ngal daw yun, Nana. Ada ka din ni Nova? Ada iti sala sa nagko. Oh, Ellen, ada ka ba? Nova! Ada na pintas nga ipadamag ko kan ka. Ada na amok nga agtrabaho iti recruitment agency. Oh, adan pag-applyan tagabrod. Ay, uray si ka, Ellen. Agabrod ka man. Pinampanunot ko nga rod, Nana. Narigat agan ano saklatan iti biyag iti lugar tayo. Sige, ituloy yung aron tagsarsarita kininova, Ellen. Mahit man di imbagam. Ada ka di opisina da iti kabisera? Ada intan ng address. Mabalin ta pingawagan. Oh, ada ka no iti syudad ti opisina da.
Adu ka nun tinaipatulod day tinaduma-duma apagilyan. Apartment mo day ang danunan mi itinamamo ni Ellen. Masapol ka nungag-apply kami iti Manila. O di, aglos kayo nga ro, damapan iti syudad. Wan, inton maminsan arabi iti nagtulagan mi kani Ellen na panagluwas. Nakapakada kami iti ahen ti trabaho mi. Sapay ko mga ro, dagasat yung nga gabron. Namasapol mo ti kwarta, ibagam lang. Agyamanak. Adan makaanay a kwartak. Inton masapol ti placement fee. Sa balinton na pa nagremedyo. Kas inkarik, nakasagana ak amang tulong ken ka. Agyamanak ka na niyas. Ulitek, sa anak ama uma amang ibagbaga, ay ayaten ka unay. Suportaran kay tanyaman nga arapaap mo. Nasip ngatan, kagap-gapom sa pailang ititalon ananyas. Talaga nagagat ka, Barok. Agsubli ak pa iti talo niton madamdaman, hana. Rabi iti batang ko apan ng traktor da iti pagmula iti kamatis. Agmula ka kadi pailang iti kamates. Kahit nalagasamot ti presyo na. Narigat sa pay ngagbayad da. Basit lang ti mula ak iti kamatis. Nalawlawa ti pagmula ak iti mais kan naduma-duma anaten. Naimimbag pa iti maes tanang ngina ti presyo. Hybrid kan lilingtaan ang mais ti imulak. Aywan gaya, kumusta nga Tandanova kan Ellen? Naimbag na pa tan nakaadakdan iti syudad. Awan matiramidin tan iti syudad. Agawit ta adako sa iti probinsya. Santa ka di agpasyan? Kakaisong na nakaumay ta diti syudad. Awan na itugot ko nga ado akwartak. Iso nga itong maminsan langan nga umay ta. Kuna dagiti empleyado iti recruitment agency, nalakakano lang ay pagnada ti papeles ta. Adda pa yan amo ta adagos. Tuwan nga. Day talaan. Masapul nga agbayad ta iti placement fee. Ay, Juan. Day ta ti dakala problema ta ita, Ellen. Dakala gata ti kasapulan ta. Naimbagkan ka, tada ni anan niya sa pangibagaam. Saan ka di nagkarigan ka? Nakwarta ti problema. Awan parikot. Mano ka di ti masapol mo? Nakautangan dagiti tadakkel ko. Kapilitan yan saldada pa lang ti sangkabas tatalon da. Kurang pa iti 20,000. Nagdakkelan agatan. Nagninangaro ti placement fee, Darius. Ngam sigurado mat, makapag-abroad kami kininova. Ngam sayang mat nila ako daday dyan nuwang ni tatang. Nagagat nga pagtalon day dyan. Agyaman na klaunay, Ananias. No sana ka tinulungan? Saan nagpay ko anak kabahit itik placement fee? Awan na nyaman na. Basta para iti arapaap mo. Enton sumarunon nga aldaw ti panagluwasyo kini Ellen nga agsubli ijay syudad, no ba? Uwan nanang. Kat saan kami itong nga agawit pa diti lugar tayo? Ijay itong syudad nga urayan mi ti aldaw apa nag-flight mi. Mailiw ag tulakit tikin kabalasan ko. Ay, saan nakakadi nga itulnog na nanyas? No, makapasyar kayo ijay syudad? Nairanamat nga ado ti trabaho iti talon. Nagsarita da Ellen kan Darius. Makilugan kami iti kotse na, ta adda ka no napatag nga si kasuna iti syudad. Saan nga rodo na problema ti pagluganan nyo? Madlaw ang napasig launay da Ellen Candarios, ha? Wen, no sa tuma, agatapak pa yung relasyon da. Naragsak da nagsarsarita kat. Ay kat, nag-gaasat ang tigayam mo. Uray saan kuman nga agabroad. Naimbaglangan na, tanay pasyar na tapay lang ni Darius dito syudad. Tenton makadanon ta ni Jabrod, trabaho at agos. Makapaapan ti kinaragsak yo. Asla da relasyon niyo. Si Cam. Ay, di tagaya man di opisina ti recruitment agency. Agoray ka. Nakarikap mo eh. Ha? Ada nakapaskil iti ridaw. Sana po ito na ito eh. Napikit Allah. Kasano da ito yun? Numunagat nakabayad ka na. Kawanan, intaray da nati kwartata. Kasanon? Kababain kini Ananias.
Mabayin naglakit di nga agawid di lugar tayo na mamwanda na pikit ah. Awanan ti mabalinta pa ya. Anya nga ro ti ramiden ta dito syudad. Katang-katang-tang awan ti masno papagturungan ta. Ay, aglisik. Ay, kita ang tinakalukan iti kotse. Ah, Ang idaryos ti dimsaan. Pagturungan dito ayan ta. Ane, kanya tara ramidan nyo. Awan gayam, kaano ti flight yo? Ha? Oh, apay. Asaan kayong mata na makatimag? Ne, akin kinita kayong matlatan. No ba? Agsangsangit ka. Anya tinapasama. kababain ko mama mom dito Darius. Napeke kami. Peke gayam tinagaplayan mi nga agency. Magagaran ka ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode, isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Opisina klaunay. Ane, no ba? Ellen, napayasan kayo mata namang mangan. Mabisina. Jack makapangan. Ano nung takdag iti dadakkan ko. Timayap ti nakaisaldahan ti talon kan nakailakuan ti numi. Pasensya ka na kuman Darius. Kasano ko mama kapanganak mo at dinto ta. Ada ka di may tulong ko? Oh. At titipan nyo, no ba? Ay, yamanak. Sayang na ito in-order ko no saan ang may boss. Ikarigatan nyo timangan. Madamdama, ipasyar kayo. Dahil baglangan takinakuyog na kang imay dito syudad. Awan amumi pagkamangan dito eh. Naimbag ki di ta nairana analabsan kayo. Kasano ko man? Di agkatang-katang kayo dito yung syudad. Inalal daw mo matimbang latiw dito ibalay ananyas. Ay, naggadon na ito alamas. Pinakarasak namin tilungog iti ongto ti talon ko. At ano ti bingay ko? Nalagip kayo man ang padawatan. Ay kit, agyaman naglaunay barok. Manayon na ito'y alsidaag. Un gayam, kumusta nga tanda Nova kan Ellen? Kaano nga ti flight da? Diyak manam mo barok. Saan da ka nung agawid ay jayan nga orayan dati pa nag-flight ta. Agsurat tulat ta ni Nova inton makadano ni di abroad. Awan mo't cellphone ko. Madasak tuman nga iremedyo na kasunok nga awagan. Sige, saan akong ngagbayag na tapno maluto yung rekan. Agyaman na. Talaga mapagnamlamaan ka. Awa, di ka matanagan. Nayunak to, tited kuking ka. Sige. Iawag kuking ka no sa dino ti pagkitanta. Anya? Agawid ka, ijay Cebu a lugar yo? Sige. Awan ti problema ijay. Anya? Owan. Mga mabayagak dito yung syudad. Tadyak mapanawan dagiti negosyo. Kanjak mabalin abaybayan ni Nova. Sige. Bye. Ne. Manipo dimteng tayo dito yung parke. Saan kayo pa yung matimtimag? Anya ti plano yo? Kasla diyak ka ba ilan tagpiyag dito syudad? Kastama di konak edi nabitak pa dito yung Manila. Inot anayarwam ko ti bagay. Aging ga nadaan na kitibukod ko ang negosyo. Kapilitan nga tamit ako di lugar mi Diyak ano mapasano ilaw nawag ko kadagiti dadakkel mo tinapasama. Masya nagkatakwada. Gat siga ano ba? Mabain na nga gawit iti lugar mi Darius. Katawaan daklakit na maamuandaan na pekiak. Itapay lang kasla makit-kita kung ti panangumumsida kanyak. Kasla ibagbagada, gunggunam, ambisyosa ka ngamin kasla kong kunadan. Agsangit ka man na Nova. Ellen, alaan mo ni ti kotse ti tisyo. Dahito titulbag.
No ba, no agawid ni Ellen. Maamwandan tumot laeng anapeke ka. Umay kayo, dumanon kayo. Ag may sakit ta ditoy, ta nagbakasyon ti katulong ko jilay te. Ay, nagkalagayan dahil ti balay mo, Darius. Nakapagpag ng kan. Nagpinintas dito unag. Agkakangina na kiti alikaman. Kastuyan ti kinabak nang ni Darius. Wow! Naglukmag nagitiso pa. Naglamis dito unag. O sige, agtugtugaw kayo pala. Tamang isagana kati pagpalamiis tayo. Anya ti kayo ti ameriendaan. Agyaman kami langan. Nabasok kami pa ni Ellen. No ba, nakalidliday mo ng tilangham. Madadaal ti kinapintas mo. Maawatan ka. No anya ti marikrik na. Nakagasgasat ka, Darius. Nakaadayukan. Idinto tanaw nung mula ang di panagbiag may di probinsya. San ka din ang mabaliwan pa iti pangadang mo, Ellen? Adaw mo awag iti cellphone mo, amang ano ni Ananyas. Sumbata mon ano ba? Hello? Ay, makonsensya ak. Pakawanan naklakuman ni Kumusta kayo Ananyas. ka ni Ellen? Nakaawag ka, taamag kumati ka sa sadyo. Saan na kami pakadanagan ka ni Ellen? Nakagtang kami anasayaan dito syudad. Kaano ti flight yo? Ay, kasanungatan. Anyat ibagak ka ni Ananyas. Jack pa'y amo. Agsubli kami tupay di opisina nagaplayan minton bigat. No saan kan nga agawid pa eh? Do atawan nga aguray akit ipanagawid mo. Aganos kalatan. Ang no saan ka makauray? Mawatan ka. Anya ti sasawa mo? Ay ayatin ka unay. Kat nakasagana at nga giptor. Giptor at ti iliw ko. Aguray ak. Anya ka tinday ta nga ibang bagam kanyak. Ay, wan gayam. Ikumusta nagtulangan kininanang ha? Ibagam kan ko na nga awan pakadanagan na kanyak. Sige. Sige, bye. Diyos ko. Pagawan naglakuman ni nanang. Diyak ka muna kaano kami nga kita. Diyak matamuna niya ti agur-uray agasat ko dito yung syudad. Kalkalpas ko laang nga ng rabi ibarok. Ay, no nasapsapa kala ko maadimta. Amo ka nga ikawa kayo na. Narigat nagmay sa. Ay, gayam. Naawagak ni Nova itay. Ay, kumusta na kanumot ka ni Ellen? Nasayap na kanumay. Ngam saan na nga mo no kaano ti flight da. Agsubli da kanupay itinagaplayan da inton bigat. Kunak manudan da ninti flight da. Gawid da kam no pay garawd. Saan ka nun na? Itay nalpas kami nagsarita. Intex na abaliwan da kanu ti agpa-medical exam. Ijay kanon nga orayan da ti flight da. Saan yun nga urayan ti ipapanaw ti bus nagluganat? Panahon daklatan. Mga na mabalin mo pa'y abaliwan ti pangedeng mo, Ellen. Agsapol talangan iti trabaho ta dito syudad. Agpatulong ta kini Darius. Saan nga agpalo ti panunot ko no ba? Diyak ka ba ilanan tagbiag dito syudad? Ngam, nakababain no akawid ka. Basta na nagtulag iti dayta banag saan ka di? Impambar ko kadag iti dadakkel ko. Asa anak-anak ka pa sa iti eksamen. Tada sakit ko. Ngam nakasalsalon at kamat. Apay, saan ka kadya maasyan kadag iti dadakkel mo nga alilawam? Mga no damagan dan tupay. No, ayan nga rod tay kwarta mapinagbayad mo. Siya kung ti makamoy ti dayta banag no ba? Ay, nalupoy kayam ti pakinakam mo, Ellen. Ngam no siyak, saan na ka maawanan iti namnama? Makaabrodak tumatlaang. Makaanayin ti na minsan apan nakaalilaw ko, no ba? Tsak kaya na maulit. Tamang ano nasaksakit pa iti lakamag. Angan anat ka, kabayatan ti kaadam dito syudad. Manipod itay simitlot iti panunot ka ni Nova. Alimbasagan ak matan. Atawan na saan kami nga agkita. Napaot unay dito apanawan na panaguray.
makapagibturak matkit di. Oray saan ko man na nakabron. Kabaala kabiyagan. No manungot ko man nga kasar kami. Saan ko mat na mababalaw. Tadabukod na nga arapaap. Kaasimat ni Nana Felisa. No saan na amay paayal ni Tinamay. Sa balin sa mo ti imayan ta, Darius. Sana dito ti balay mo. Kukuwak mo't ladag ito'y agaabay nga apartment. Bakante ti may sa, ti takang naad, kabayatan ti kaadam dito syudad. Umay kan, dumsagtan. Darius, talaga kaya mabaknang kan. No ba, awan ko man ti sa pulak. Nagbaligi ako na iti arapaap ko. Asawa laang ang tikuran. Kunak mo arman na ni Ellen. Nabaknang ka talagang, Darius. Adulakit ni di babalasang agduyos kan ka. Sa anak na ta nagbindot iti panagkita? Sa anak ba't na agar-arapahap di kunak? Kunak tupay ka. Ni Ellen. Nakita na kon. Kamakamak. Ellen, mapit lang. Ananyas! Kunak man saan kayo nga gawin? Kadwam ka din ni Nova? Siyaklaan. Sana ko niya agtuloy nga abroad pa eh. Ngamin, sana ka nakapasay ti examen. Kunak man nakabayad ka ni ti placement fee. Di pa kat sayang Mapasublik to madlang, Ananyas. Sige, baliwan tantulangan ti agsarita ha. Kanin, nabanog kin napuyatan ak namin na nagbiyahe. O sige, pasyarin kan to inton rabi. Namnamaklat tanti ayaw dito balay, Nana Felisa. Amo ka na idano natagos ka da kayo ni Ananyas, di pa nakakita na kanya. Saan kayo kanuunay ang nakapagsarita? So nga, imayak makidamat. Kasi tinaibagakon kini Ananyas. Saan ako niya agtuloy nga abroad. Gaputa siyak nakapasay ti eksamen. Ket kasano nga rudan ni Nova? Awan ti rumbang apagdanagan nyo kankwana, Nana. Ada ni Nova iti nasayata ka sa saad. Urayan na lang ti panag-flight na. Ay, pagawanan ta ko may ti panagulpot ko, Diyos ko. Sige, sa anak nga rudan ngagpayagpay. No, umawag to ni Nova kan ka. Pakaamon nagto kumano niya ti madamag maipanggap kan kuana. Agyaman nagtamom ti insungsungbat mo, Ellen. Masapol nga min ngagtalinaad ti panlimad taapan nakapeke. Hindi mo laam mo, Nova. Makunkonsensya siya kiti panagalbod ko kininanang mo. Mabahinag. Ay, kakaasya ka nang iparang ka dagiti mata. Agkayem ta, Ellen. Kat amok, mapagtalkan ka. Bukod mo ti problema. Sa bali mo ti problema, kiti ka sasahad ko, okay? Saan ako makakura, ha? Awan ti amok agapuna, nga ginurata. Ad-ada ka sa pulak ti panakaawat mo. Aywan kayam, inkari ni Darius nga isaragnak iti trabaho. Kat no makapagpampanunot ka, mabalin na kamot nga isarag. Nalpas matlaangan ana ang lilaw ta. Kaya kundi ag na iti probinsya. Ay, saan ta kami ngagpaday ti arapaa, Pelet? Sige, saklatan ti umawag no dakayat kung ibagakan ka, ha? Akong ti makaamong agbayad iti meriendata. Kumusta kayo ti trabaho? Nasayat nga, Darius. Agyaman ak unay kan ka, ha? Dakkelin ti utang ko na imbagan hakang. Saan mo na panunutan dayta? No ada problema mi ti trabaho. Ibagam lang kanya. Amok ti aking kuka dito nang isarakaking ka. Sapay ko mga maawatan. No apay asanak pa makabayad iti kaserak. Saan mo na panunutan dayta? Aking gangada ka dito yung syudad. Agnaad ka itinted ko apag kasiraam. Agyaman naklaunay ka dagiti ipapay mo akin na imbag kanyak, Darius. Bayam, inton makaurnungak. Agabrudak matlaan. Barang makaurnungak iti pagabrud ko. Nasuro ka na makalawas. Manipod dimtang ni Ellen.
Mailiwak unan ka ni Nova. Kumusta ka tan? Hindi inawaga kita na minsan. Sana simong ba? At dangatan iti abroad. Labasan ka pa'y barog. Nana, papanan nyo ka di. Mapanak ko mamangibagay iti kwarta kini Nana Udtes. Naimbagday jay ta nalakalaang akasarsarita. Saklangan ti mang pabulod ka na kayo ti kwarta. Sumurot kayo iti balay. Kababain pa'y ka barog. Awanan yaman na nana. Ang dalakit di. Saan kong ipailam ka na kayo? Agpasyal to pa'y lang dito parke. Madamdaman ng itulot ka. Apay, ag-apply ka pa'y lang ag-abroad. Kuma, sakbay ama amuan da di purok menapi kami gani Ellen. Diyak kayat di may babain, Darius. Nagloko lakat gaminin da di ang nag-applyan nyo. Arapa ako ama ipaayan ni nanang iti pagnamayan. No ba, atay bagaking ka. Saan mo kumapanunutan agun kundawayan ka? Kabailan ka ngay paayan iti namaay. Anya ti kayat mo asawan, Darius. Kunak man no, ni Ellen. Da kayo din adang kasingad kini Ellen. Nakayawan na kiti kinapintas mo no ba? Agayan ayat kayo gaya man kini Ananias. Isumat. Amo nga dan ka ayan-ayat ko. Iso asan ang mabali na makirelasyonakan ka. Agparangak no kwan ang napapaunay ang babae. Panunuto man na yung bag. No asino ti rumbang nga ayatam. Anyan to ti agbalin ang masakbayam kini Ananias. Nakita mo kasano ti kinabaknang ko. Darius, O sige, saan ka pilitan na mga klon iti panagayat ko? Ikan nakit igundaway. Saan kantong agpapawi? pangasim. Di mo ko mariribukan ti panunot ko. Bigbigag nagiti na ipaay mo kanya ka kinaimbag. Nga, bay anak ko mapailaang Darius. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ka di pa yung nagsurat ni Nova kada kayo, nana? Jakmat maawagan ang iti cellphone na. Ang mga nuan niya mo't tinapasamak na. Ti pampanunutay, ang mga no saan na mausar ti numero ti cellphone na iti abroad. So hadyak maawagan. Anyang agpaisyon tinapagtang na. Noon nakatayab matlaang nga. Kasaritak tuman ni Ellen. Ayun agpaiso. No jakla mauray nga agsurat ni Nova. Agpakuyog ag kini Ellen da sa pulen mitibalasan ko iti syudad. Apamok nga agpada tayo mariribukan namang pampanunot. Noon niya ti kasasaan ni Nova, nana. Noon niya ngamin tinakapampanutan na anagabro. Dahito lang nga rudin ang mariribukan da tao. Taas saan ama sinuno, noon niya tinapagtangan ni Nova. Pangasim ka di Ellen. Saan ka makaturturog amang pampanunot kini Nova. Tandi mo't lagsuratan. Ha? Kasano tayo yan? No, kas kadingawan ti mauray ko asurat na. Amang ano, mabalin ako yugan na sa pulin ta ni Nova iti syudad. Ha? Ay, tayo yan. Kasano kay tayo yan? Ay kata, apay adilang suratan. Mga naman kumiti trabaho na nana. Dahil talang ti maipadamag ko kada kayo. Tsak mo't maawagan na. Hamangan no nagsukat iti numero na. Day tama ti atap ni Ananias. Di kay ka di unay madanagan kin ni Nova. Urayan nyo latang agsurat kada kayo, nana. Naimbagmat ni Darius. Nasaya ati aming ipagpakita na kanyak. No manukot ak ama kirelasyon kan kwa na. Amok ngang namayak. Ngam kasano ni Ananias. Amok ngay ayadan nak unay.
Mariribo, kanak. Jak amo ti aramitek. Hello? Naimbag ta sinong bata madagos ti awag ko, Nova. Agpadan nga agbalaw da ananyas kan Nana Felisa. Pangasim, Ellen. Laglagi bam ti karim kanyak. Masapul asaan da amamuan nga daak pailaang dito syudad. Agur-uray ni nanang mo, ti pa nagsurat mo kan Kuana. Ay na, mas asya naklaunayin kan Kuana, Nova. Kung konsensyaan na ka di? Uy ha, saan ko nagayatan dito napasamak, Ellen? Maawatak ti marikrignam. Uray siya. Ay, magkasangit ako matamang pampanong nung titikas sa saat mo. Diyak kayat ngay ayan tigasat ko, Ellen. O sige, bye. Ay, uray anyak mapaspasamak. Masapo lang matong palte arapa ko. Diyak itulog ama pa ayak. Kaya manak na oray kumutlangan tawag mo, Nova. Agpada kami kanina ng mamadantanagan. Luanyakit din tinapasamak mo. Awan tirong ba nga pakadanagan yung kanyak, Ananyas? Ada akit tinasayata ka sa saan. Nasayat no kasta. Mailiwak una yan kan ka. Ananyas, saan ka kumamakpaklaan? Di mo namnamaan ngayon ton agkita ta. Siyak tupay lahan, di ka ayan-ayan. Ha? Anyat kayat mo asawin. Lipatin na kun. Apayakid daw malipatan kan. Saan nakatin nga ayayatan? Sakbay pimanaw ka, nagtulag ta. Makauray kiti pa nagsublim. Awanan tinas ka na subyanta, Ananyas. Nawaya ka na sumapuli ti sa bali. Awanan ti ilawlawag ko pa'y ka. Bye. Hello. Lidop na ti cellphone na. Apayakas ti tinagbali na pangadeng na. Awan amok abasol ko kenkwana. Tsak pag-arupan. Aga po iti panagabrod na. Isumat ti pan nakapukaw ko kenkwana. Anyan na nagulpit ti gasat. Kasanopay ita. Anya pa ti serbi ti panagagawak para iti masakbayan ni. Napukaw ko matan ni Nova. Nasakit mo tiriknak. Imamok ang adada pa yan napasakit ak tiriknan ni Ananyas. Inayat ko matitinapod no. Nalapit. Sana na kami tinaykarit itong kalmaysa. Nilaang Darius tinamnamag ang makaipaayad harapaap ko. Kat amok. Naragsakak to iti danana. Naragsak to ti ayan-ayat mi. Yaman naklaunay, Nova. Saan ka nagbintot iti pangadang mo? Awan ti pagbabawiyam ng inaklon mo ti panagayat ko. Sapay ko ma. Ada ka ti panagduhaduam? Mabita. Ni Ananyas ka di pa ilang ti ayatam? Sakbay nga inaklon ko ti panagayat mo. Insina ko niya, Ananyas. Tasaan amambalin at dua kayo akaayan ayat ko. Amom ti nagpili. Rumbang asak ti ayatam, Nova. Sak ti makaipaay iti pakaragsakam. Si kalaang matinam na maat tapno matungpan lagi ti arapaap ko, Darius. Ay, siyempre. Bakna nga. Agbiag ka, anaselewanwan iti din na. Darius, ada ko makitawagan ka. Mabalin nga, agpatingga talaang pay iti panagayan ayat. Sige. Awan ti problema iti dayta. Nalpas kami na nagsarita ka ni Nova, Nana. Awan ti rin magapagtinagan nyo kenkwana. Ay, kat nagsaya atin lugas tabarok. Ang apaya din nagsurat kanya. Mabayag ka noon iti surat. Awagan lang to kanulatan ni Ellen tapno makapagsarita kayo. Awan mat ngamin ti cellphone ko, apangawagan na kumakanyak. O no, siyak ti umawa.
Sa jakmat among aramatan ti cellphone. Nalakala nga masursuro. Igatangan na kayong to siguro. Bayadan na pa ay dagiti nagastos na iti panagabroad na. So di pala siguro makapagpawit iti kwarta kanya. Anya? Ngam apay akas tamatin kinagbalin apang ngadang ni Nova. Yak maawatan. Napaya kas niya ti pangadeng na. Maawatak mo niya ti Marikriknam. Amok nga'y ayatam ni Nova. Amok ka di dahi ni Nana Felisa? Jak impadlaw analidayak. Saan arumbay nga may ramraman pa Kasaritak tuman ni Nova. Agyaman na. Ang mga nuda kayo mat nga gayam tagin nura. Saan mat siguro ananyas? Saan aday taba nagtidimi pagkinaawatan? Nasayaat ti panaggayam mi. Nagipulong gayam ni Ananyas kan ka, Ellen? Ay, palputan naglagit iti kayam ko. Lukas ano ti panagatigtok ni Ananias? Adadapay kanyak, Nova. Apay. Diyak kayat ani Ananyas ti sawir ko iti rapaap ko. Iso na say sayat lang nga nawayawayaan mi ti tunggal maysa. Saan ka maawatan? Wen gayam, akit kita kayo kadi pailaang kini Darius? Ha? Kwa? Nabayagan na saan kami nakita? Ay, latingitak. Nagulputa kon. Ellen? Apay adam-damagam ti kasjay. Saan pa ngamin anagawid iti lugar tayo? Ha? Di ka la pinampanunutan ni Ananias. Isupay tinaggastos iti panagabroad mo. Saan ko akinid daw kini Ananyas sa tulungan nak, Ellen? Iso tinagpilit. Iso tinagpursiki. Ngam, saan ko mamadanagan? Gaputa, agbayad akto. Ni Darius. Manipod iti nagkukuyog na kadanova kan Ellen anapan iti syudad. Itaman langan nga gawit ito'y. Rita. Ananias! Kumusta? Tibiyag dito probinsya, ha? Naringat lata. Awan nagbaliwan na. Ano usap Tay kunata nga rod. Dagiti man nalon, ti duri, ti pagilian. Pudno ti ko na. No awan kami aman nalon, awan mo't bagas tagatangan dagiti babaknan. Ne, abay analiday ka, Ananias. Di nakla matultulad na naragsak. Bueno, kasapula, iti kwarta. Agdadyak maawatan arit na. Iti palagis-isam ni Darius. Nakapasyal ka man dito balay Darius. Anya ka dito maipay ko. Ang mga nagbidot ka ti maya. Talaga ada kayo ti kagarak, nana. Kastoy nay, nakita kami kininobay di Hong Kong. Anya? Taltalik mo kay Barok. Sa bali lang agpay so tibag na niya. Naimbag man ta, nagkita kayo iti balasan ko. Kaya't kung nga idanon ti panang kumusta na kada kayo. Yan, impawit naman ti kwarta, para kada kayo. Ito'y nanang. Ay, kayo tagi, manaklaunay Pasensyaan nyo ka nun, no day tapay lang ti may pawit na kada kayo. Ado ka nung amin ti nasken abayadan na. Maawatak dayta. Pasig nga inutang ti ginastos na nag-abroad. Ni Ananias pa di ti nagbayad iti placement fee na. Anya? Sa kasjay mo't na nagsinadan. Iso mabainag unay kini Ananias. Kasta aya. Awan mo tinibagbagan ni Nova, may panggap iti dayta banag. Sana balin? Personal dayta biyag na. Saan mo't anapaw ti panagsarita mi? Agyaman ang manan iti daytoy Darius. Okay, sige nga raw din nanang. Di ako nagbayag. Adupay ngamin, di ba pa na? Ado man ti bunga iti mulak iti bangkag na. Isungin lakaman kayo. Ananias. Oh, kaslagtok yan kayo amang hawat karagitoy. Ay, kuwang me. Mabainag launay ken ka. Kalpasan ti nagtungpalan ti relasyon nyo kininova. Saan na rin ramraman kayo? Nasakta na kiti panangisinan ni Nova kanya.
Sa anak agumura ken kwa na. Talaga anasimpat ka, Ananias. Agyaman na saan ka nagbalbaliw. Ay, uun gayam. Nagkita ka no da Darius kano ba ijay Hong Kong. Ada impaw it na para kanyak. Anya? Naikaglismatan ti dila. Kabapain-pain kan ka. Saan pa'y anabayadan ni Nova ti utang na kan ka. Saan nyo na panunutan na dyan, Ana? Saan ko asingiran ni Nova? Yoray nakiwin na suwas kanyak ajak maawatan tiga puna. Anya ti kunam, Ananias? Nagkita da Darius kin Nova iji Hong Kong kat nagpawit iti kwarta apara kin ni Nana Felisa? Oh, apay anak laat kay ti dayta. Ha? Ay, kwa. Ay, pailaw anak tulangatan amang ibaga kin ni Ananias ti putno. Panagkunak, saan mo ta nakaskas daaw no nakapasyar ni Darius iji Hong Kong? Baknangan na di akalugaran tayo. Talaga abaknangan ni Darius. Nagdakkel di balay na iji syudad. Nakapasyar kayo gaya iti balay na. Gasat lati gasat ako nada. No pa'y narigat ti biyag ti manalon. Naragsakak lat tamat. Talaga nga awagan ka kuma Ellen. Ta kumusta at ni Nanang. Mailiwak unahin kin ko anang. Anya nga Rod. Tinawagan ka. Tanakigtutak kiti na amok kini Ananias. Imbaga ka no ni Nana Felisa ken Juana ang nagkita kayo kini Darius iji Hong Kong. Ha? Apay nga narami ni Darius ti Kasjay. Nakigtutak. Kasano kuma nagkita kayo iji Hong Kong kini Darius? Idinto tamok nga. Oops. Saan mo nga ituloy, Ellen? Nova, kunam asaan kayo nagkita kini Darius? Apay nga init ka na iti kwarta ni nanag mo. Kat pinagparang na ang nagpawit ka kan Juana. Ay, dimtengan ni Darius. Sige, baliwan tanto tek sarita. Bye. Apay nga inidop mo ti cellphone mo itay si Mang Batak. Asino da jay kinasaritam? Kwa, ni Ellen Dayjay. Nagulbuda kami kan kwa na. Apay makaungat ka. Olbod! Agpudno ka. Anay, Ni Ananias day jay anya! pangasim, ibatan nag Darius. Apay asaktan nakmatan. Di na ka di ayayatan. Sung batam ti saludsod ko! Isuka di tinawagam! Isuka di pa'y laang ti ayatam! Anay ko, tinungpanak. Chaklin pagarot maramidem ti kastoy kanyak. Naranggas ka mat gayam, Darius. Anya pa'y laang ti kayat mo. Inpaay ko amin king ka. Anya ko mati maghanap mo iti day kaya lalaki. Saan na ni Ananias sinawagak? Ni Ellen. Olbod! Nupod ani Ellen day jay. Apay nga inadap mo! Kaputa dyan kayat nga agatap may papan ka data. Mabalin mo kita ang call register ti cellphone ko. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Ato ko mga kay bakit kinin. Itong ti cellphone mo. Mas laliklikan na ti panagpao ti panagsarita mi. Parparik na kanyak nga tayo limlimat na. Ang napumatay, Chay. Ellen, papanam ka day. Napilisa ti masapat ko. Ay, umayak ko may balayo, Nana. Naamwak ngamin ka, kini Ananias, nagpawit ka no ni Nova kin ni Darius iti kwarta para kada kayaw. Dumaanon ka iji balay tapno, nasaysaya at ti panagsarita ta, Ellen. Nakigtutag nga ron balasang ko. Saan asigaw ngam umay ni Darius dito balay? Nagkita da ka no kini Nova ije Hong Kong, napanda ije Hawaii. Talaga mamati ni Nana Pilisa nga da ijapro ni Nova. Ay, kuha Nana. Kalpasan anak kapagsarita kami kini Ananias, napanakadagos iti balay da Darius ngam nagsubli ka nun ije Manila. Saan kayo gaya man nagkita? Kunak man nung agar-aram kan kabalasang ka.
Agpaspasyar idi kanyak. Saan nga aram kanyak nana? Nabayagan as di kam nagkita. Ay, inawagak ni Nova. Saan ang nagpaot ti panagsarita may? Intun maminsan nga awagan na ka. O may kanto ije balay tapno makasaritak man. Uray apagbiit laang Ellen. Kasla ka ano lang idi nagpatraktor ka. Dadagkal gaya man nagitimulam ama es. Nakaparpartak na ro dagiti pasamak Nana Felisa. Sige, mangmuras kayo dita kamatis. Mabit lang, tayalaan kayo ti sariping dagiti mula kabawang. Nagadupay abunga dagitimulam akardes ana intar iti igit kitambak. Naimas sa mapakpat na kita. Tulungan kayo magpuros. Irapin ko, kabayatan ti panangruot ko iti kanon dagiti kalding ko. Mabainak launay kagana niyas. Ang sapay ko ma. Agbalbaliw tumatlaang ti panunot ni Nova. Papanam, amok nga awan trabaho. Ada ko mapan ko gatangan. Ngam gaputada ka? Sana ko magtuloy. Dumanon ka. Daytoy ti laglagi pom Nova. Jak kayat nga agpastrak ka iti uray asino dita. Kunam nga ta ajak ammo nga ado ti agduyos king ka iti pangpanggadam. San kumamat akas na kababati pa nagkitam kanyak, Darius? Nagawit ka kaya medya probinsya? Apay, masapul ka di ngagpakadak king ka. Apay nga inaramit mo ti kasyay. Pinagparang mo kaninanang at daak iti Hongkong. Saan mo pa'y akayat? Kayat mo ka di ang maibabayin kay lugar nyo? Kayat mo nga ibagadaking ka? Gunggunam! Ambisyosa! Pangasin. Apay nagbalit ka mo ito nakastoy, Darius. Kunak mo na yung bagkaatao. Apay apas pasakit at nakmat. Ang dalakit di limlimod ni Nova niya. Panagkunat. Magkikita tan kini Darius sa Manila. Nga to Darius ti kapunan no apay anak kisina ti gayem ko kini Ananias. San pay lang ipagpakam mo kini Ananias dayto. Aging ga iti saan ko ang panagnagan ti amin. Ellen? Ni Ananias, agluwas sa kamapan iti Manila. Diyak ipagpakam mo kanwana. Awan mo tiga pinagpakadak kanwana. Naibaga ni Nana Felisa kanyak iti nagkita kami iti talon. Napan nga kanumot iti balay da. Ket ninova ti adda nagsarsaritaan niyo. Ananias, aging ka kadiita? Ay ayatan pa'y lang ni Nova? Amo, sana kas ka rin na malipatam. Pudnulay ta, nilaang nova ti inayat ko. Nalidayanak iti kalat apan nakisina na kanyak. Adyak mat maawatan na niya ti pudno agapuna. No pa'y jak namnamayan ngagsimnobyan kami pa'y. Sana kas ka rin na malipatak. Magbayag-bay ti panagsirita mi. Amang ano mailaw anak ko. Kuna ni Nana Felisa, agar-aram kanuken kanitarios. Ala, pada kailangan ni Nana. Pinaspasyar na kagpaiso ni Darius, idi. Kas may salaang agayam, ti pangibilbilangan na kanyak, Ananias. Agbabawi akon, anak ayat-ayat kini Darius. Pamarang lagayam, ti kinaimbag nga ipakpakita na kanyak. Nakarang-rangkas. Italama amiris ko. Saan ko maarumbang anak isina ka ni Ananias? Kapulahan ka ni Darius. Awan kayam serbiti kinaambisyosak. Awan. Kapoy tarapaap ko. Nailaw anak kon ka ni Darius. Diyak muna ka sa nga makaruatak pa ikan ko na. Saan ko anawagan ni Glande? Manyaki din dinapasamak na. O sige. Mapan ka, ijilay ti alugar na. Pakamuan na to. Sige, bye. Masino tayo siya, Glante? Masino tayo siya? Kaya mitirwar di tataw. Saan ko nga ipadlaw nagsangitak?
Nagkapuak iti pangpanggadam. Saan ka kano simrag? Madmadi nga minti magpakik. Amanga no agpampambar ka la. Saan mo apadpadasan ti mangloko kanyak no ba? Maamuak lang nga adda sa bali alalaki iti biyag mo. Ang asim. Sana gaput ambisyosak. Kat kastamatan ka ba pati pagkitaam kanyak, Darius? Daytoy ti laglagi pa. Saan kanton a makasarak iti kaskanyak? Sakla ang ti makaipaay iti pagnamayam. Lining tak, day diin padawat mo abagas ti balangkoy, ananyas. Iso ti pagsangwan ta meriendaan. Kaslasanak pa napalpaan. Handa kami nagisulsor iti ipon. Binatang ko na, noray nangina. Manalon kang agpaiso, ananyas. Saan mo amarik na tiriga? Kung kayam, sa balit malagip ko na. Saan ka di nagpakada-kada kayo ni Ellen? Naggapo aki di balay na, kat nagluwas ka no idirabi, anak pa ni di syudad. Nabayagan, day di na uli pa nagkita me. Ang mga no matukutan dito ay probinsya kat nagsapol iti trabaho na iti syudad. Awan mo't nadakamat na iti kabalay na, noon niya't gagara na iti syudad. Ay, tantani, akit tinayaw awan. Naimbat na natuntunak matlang na iti balay ni Darius. Wow, talaga pakna. Nagdakal kan magpintas ti balay na. Ay, ba't kiti mababalaw ni Nuba kas pangarigan? Apay nga tanga itay nagsaludsudak kadag iti kaaruba. Kasla, likliklikan dapat. Hindi pa. Nagriringan ti cellphone ni Nova. Hello? Nova, kaya't kung agkita ta. Ha? Ada kita dito syudad. Ibagam ko man na sa dino ti pakakitaakan ka. Nagpasyal ka dito syudad? Wano? Rinantam, akayat nakamakasarita. Adaak dito'y trabaho. Uray ka malpas si trabaho. Pangasim. Agkita ta ko man, Nova. Klas a restaurant dito yung mayanta. Nagadupay din order mo. Kakalsaki iti sweldo ma. Mangantakit din. Oray na pe kita iti panagabrod ta. Nasaya ti biyag ko dito syudad. Gapo kini Darius? Ellen. Akatapsan kanyak ti kayom ko. Ibagak lipod no. Sa bali ti simniplot iti panunot ko. Idi na pa ni Darius ijayan ni nanang mo. Kat imbaga na nagkita kayo iji Hong Kong. Ellen, saan ka dakas sa babae? Dakas ka diti akarapaap? Amom Nova, makit-kitak ti kinaliday mo. At dalaki dinadagsa na problema. Awan sa bali ang makatulong kanyam, no saan asyak anasingat agayem mo. Pangasim, saan na ko maapagilimutan? Ay, tan kalaunay no ba? Nakirot ti panangarakop na kanyak. Kasla, jakon kabalan. Apa nga indronak? Anya ko matidaks na no agin nagagta. Kat agayan ayata. Oray man kat no. Nakasagana ka mga kasarking gano ba? Nakalukat ti tawa. Kababay na da makakita ka data. Sige, mabit lang. Kasla da nakita ka man orbayan. Agore ka. Kasla anda inarikap ni Darius iti sikat na. At dain sa likat na. Narignak nga na natang kanaba nagitilingat tinapos ko na jacket na. Diyos ko. Asino nga taday dyan nakita na? Kasano na nalimod at sinurot na kami ni Ellen? Nakita nanti. Oh, Diyos ko. Saan ko ma?
Talong tunal daw manipod naglos ni Ellen anak pandilin syudad. Saan ka lupa asimbang pa? Apa nga taakas ti marikrik na. Mailiwak nga takin ko na. Saan? Ay ayatag pa lang ni Nova. Kat awan plano ka mang lipat kan ko na. Awagak man kat ni Ellen. Hello? Nakaawag ka, Mat, Ananyas? Naamuak iti pamilya manapan kalita syudad. Naumakansan iti kinakurapay iti probinsya. Adala na patag nga inasikasok dito eh. Agawid ak tumad lang. Diyak may iba ka no kaanong agawid ah. Saan mo itong arot aliplipatan di sarabok Day talaga ayam. Anya di kahit mga sarabaw. Agang hangawak laeng. Ipay-ipay sumutang. Nagpintas nga tapagpasyaran dita syudad na niya, Ellen. No, dayjay ang kinabayagan ni Ellen ijay Manila, Ananyas. Ang mga no, nakasara ka niti pagtrabahuan na. Adala ka ron napatag ang kinagara na iti syudad na. Amok pa yan na niya dayjay. Jakmatan sinaludsod. Nagbakasyon lang at ang araw. Di namat na ibaga, no? Kano nga agawid dito probinsya. No, naamuam ko maidi ang nagluwas. Kimuyog ka kumatam no, nakapasyar ka mo ti dyan. Jak mapanawan ang iti trabaho iti talon na. Sana mauawan ti trabaho ijay. Kahit kumusta nga ro ti presyo ti irek. Problema pa lang aging gaita. Plano nga ipabayo lagi tinabat-bati nga Eric. Tanangin nga nalabasit nga ilakok abagas. Ha? Naklano ni Darius. Aileen, adda ka pa ilagayam dito yung syudad? Ako Rika. Kasano ang natuntunam dito eh? Sinurot na katay dinalimot niya. Saan na ka di pastrikan? Umay ka, sumur ka. Agyaman ha? Mabutang ka kadi ang madanon nakliti boarding house mo, ni Darius? Ha? Saan ka na makapagulbod kanya? Nakita ko ti pamanagnak nga da relasyon nyo. Anya ita. Ibagam ka di nga ambisyosa ak. Mapapalaw na ka di Ellen. Maawatan ka. Di pa kasta awak laan. No apay analipatam adagos ni Ananyas. Gapoy ti kinaimbag ni Darius kanyak. Adon tinaipa ay naapag nam ayak Ellen. Ngam, oray no kasta. Saan kami pahingagdandan na kasagasawa? Noy ayatan nyo titunggal maysa. Anya ko mati makaigawid kada kayong agkasar. Manmano ti kastoy agasat. Nova. Ellen. Sige, saan ako niyang payag? Mapanakon, Nova. Darius. Nabartig ka na. Ang mga nasan mo amayawit tabagim. Ang mga dumadisgrasya ka, si babartig ka ngagmaneho. Wah! Abay! Kayat mo kante, amabarta ka? Amok! Ay ayatam paylaang ni Ananyas. Katpanggap mo asablianan niya. Amok! Ati kinabak ng kula ang tikinamat mo kanya. Saan na po na tayo, Darius? Uray man kat nga umianak dito'y. Kukwak mo dito'y. Ala, may kantaintan maturok. Darius, pangasim. Saan mo nga ituloy di pa panunote marami din? Adon tinagastos ko ging kano ba? Anya ti kayat mo asawan. Agasawatan tumutlaang iti pagtungpalan. Iso asan kan ngagkadkadbay. Pangasim. Saan nakagundawayan? Anya agundawing ibagbagam. Walo, dayjay kadipay laang Ananyas ti pampanunotam, ha? Anay ko. Apay kasto'y matandararamadam kanyak. Patayin na klayan, Darius. Kaya't mo apatayon ka! Anay ko. Salbag, paisamag na ito yung estorbo. Hello!
Anya! Natiliwan eh! Saan? Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Apay nga tang alimbasagan na. Sana mapunas iti panunot ko ni Nova. Uray insinanak, adya ka mo tipod na agapuna. Ay ayatek pa'y laeng. Kumusta nga tan? Apay akasto iti panagtimbayok. Agar arapa apak ka di. Kasla makitkitak ti rupa na anandigos iti luwa. Ken agdardara na iti bibig na. Adda ka manan, Ellen? Agluluwa ka. Agpudno ka man kanyak, Nova. Kapkabilan nakakati ni Darius. Dumanon ka. Nova, di ka pa'y naagawid iti probinsya. Tapos nagparparik na kanyak. Dandali, sana ko na makaibtur, Ellen. Tiyan mo, nasaya at tao ni Darius. Naranggas gayam. Sige, dasangit mo lang. Dahito'y tinaganap ko. Nangatuunay ti arap-aap ko. Nagba nagkakastoy ka po iti arap-aap. Nurang ranggasan na kamatlaang ni Darius. Pwede mo pa ilang panawan. Mabutay nga ak. Ang mga nusurutin na kaya Ilocos. Pampanunutan ka di pa lang, di pa nakaibabain mo. Mabutbuta ka di mabalin ang mapasamak ka. Nulibasak ni Darius. Sigurado asurutin na kaya Ilocos. Kat iramraman na lakit din ni Nanang. Ni Ellen na ti umawawag. Apay nga taasaan palang agawid. Hello? Ananyas, imbag kasi mong ba't ka adagos? Kasapulak itulong mo. Kaya nga, adda kalidakas na napasamakin ka. Kasano atulugan ka kat nagadayo di ta syudad? Saan asyak tinaisagmang? Saan ka amawatan? Inton makadanon ka diti syudad, ilawlawag ko na imbag ti amin kan ka. Tungag ka iti ibagak Ananyas. Sabtan ka iti terminal ti bus a pagluganan. Talaga saan ka amawatan? Sige, danunan ka di ta syudad. Manyan tinapasama kit Ilocon. Kay pa'y nga urayak ti awak na. Agaluwat tayo di aglande. No isagmak na. Yan, diyak kaya ti mabalon. Nung sa dino ti paglimpangan. Ang mga numatuntuntak iti probinsya. Neno ba? Itugot ko iti paglimpangan. Ti may sasalpon ko. Masapul nga agtignayak sakbay amaladaw ti amin. Naamuak iti kasinsin mo anapang ka ijay kabisera, Ananyas. Agluwas kang samat. Kalpasan ang naawagan nak ni Ellen. Napanak nagpareserve iti pagtugawa kiti boss. Dawasan daklat na ni tawiting shed. Mapan mo danonan ni Ellen, ijay syudad. Agpatpatulong. Di namat inlawlawag no apay akasapulan nak. Kalat ang nagtimbayo akiti day tang imbagaman Ananyas. Nalagip ko lagar ni Nova. Nana, Awan pa'y pulos, tinaawat ko asurat na. Madanagan na. Ang mga nuwa anyakit din tinapagtag na. pinaparparmatak may papat ka ni Nova. Laita nga tati pakasapulan ni Ellen kanyak. Itay pa'y laparbangon nga dak dito istasyon tibus amang uray kan ka. Naimbag ati may kaadagos pa'y amaladaw ti amin. Saan ka amaawatan?
Apay akas na matandalagan ka. Ni Nova, kasapulan na titulong ta. Ang paggatibiyag na Ananias. Apay ni Nova. Amo ka matiktikaw ka. Aday pudnukan ka. Saan apod no nga adda sakit ko idi? Napeke kami lang kin ni Nova. Aniya. Pakawanan na ko may di panagulbod ko kan ka. Mabain nga ni Nova nga gawid di lugar tayo. Taumsyal nga ang dagiti tao. Tsaka rin pagaro. Kaasi kayo man. Nang runa ni Nova. Pudno nakakaasi ni Nova iti sidong ni Darius Ananias. Ha? Apay ni Darius. Agayan ayat dan kin ni Nova. Saan na pa'y nga gasawa? Rangranggasan nan. Iso pangasim. Mapantan iti ayan ni Nova. Sakbay amala daw ti amin. Nakabaybayag ka nga gunggunay. Partakam ti agrubat, tapno makapanawtan. Saan? Diyak kaya ti sumurot kan ka, pangaasim. Palubusan ako nga agawid. Tapnan niya, makisinubyan ka kini Ananias. Agpudno ka man kanyak mo. Ipatanak ko marikata nga umangas. Kaya't mo ito patayong kalangan. Masapon ka isurot ka iti papanak. Nawaram. Atay ko! Adda tao, Darius. Diyos ko, ang mga ni Ellen daytan. Saan mo nga ikaskaso? Sige, umaykat. Magnatay ti likod. Uray niya ti mapaspasama. Sa anak niya agpatiliw asi bibiyag. Kini ka. Ipatanak! Ang ko! Tinakagat mo titakyag ko! Salbag ka! Naitipay ka! Nakong tartisan lang yan. Ang taraya kong armor. Ananias, kasano nga? Nova, masya naklaunayan ti pampamayan ni Darius kan ka. Iso nga inawagak ni Ananias kat imay adagos dito syudad. Dakkel timres ang tibagin. Anya tinapasamak kan ka. Kuso-kuso na ti buok mo. Kan, nabriyat pa iti kawas mo. Tiwanan pa talaga ang nakadakdakas. Ti amo mga ta numalibasan lak! Patayong kalagan! Saan? Di mo paltungan ni Nova, Darius. Ananias! Sika! Meron! Patayong kayo langan! Kasta unay iti panagkabakbak. Kila at asimiplot iti panunod ko ni Nova. Antan samit tindakas na napasamak iti anak ko. Ay, Diyos ko. Tarabayan niyo ko matibalasan ko. Saan niyo ko mga itulong nga dadakas ang mapasamag kan ko, ana? Kani, Ananias, kumusta na nga ta ni Joshua? Apay nga ta, apinaayaban ni Ellen. Ina, ang tigtigirgirak pa yan itinervyos ko. Ikarigatak ti mapan manghalay iti dano. Marinak nga ang kapsutak. Ang mga numaawa na anak pa'y iti puot. Baglakit din tadimtang dagiti pulis. Tsaklamun na niya kumati na pasamak. Ay, tiyawanan pa in Atarios. Illegal recruiter magayam. Rimuaran tipod na kinatao na, Ellen. Takas gayam. Tinasakit. Isukayam tinang biktima ka data. Ay, tiyak mapakawan tayo siya Atarios. Kapoy tinaamuan ta kadagiti pulis. Ha, nasikap ti loko. Plinano na aning bagti amin. Tapno agtinag kakan ko, ana. Ni Ananias si pagdanakaklaunay. Diyak mapakawan ti bakik no takas ti mapasamakan ko na. Saan pa arim mo dagiti doktor iti emergency room? Tapno mamunta ko mano na ikat dan ti bala iti bagina. Nadagsan unay ti nagpasulak ka ni Ananias, Ellen. Gabok ka ni Darius. Agngangabit itan ti piyak na. Nova,
Masapul ang maamuan ni nanang mo daytoy. So, tinasayaat. Awagak ni Jose akaaruba tayo. Tapno makasarita ta ni Nana Felisa. Nana Felisa, sakbay agsarita kayo kininova. Ada kayat kung nga ipodno kada kayo. Ipodno ana pasama kada kami kininova. Biktima kami iti illegal recruitment, Nana. Anya? Dahil tatipodno, Nana. Ada ni Nova dito Manila. Iso tiga po na nga imayak dito eh. Sa kalpasan na, inawagak ni Ananias tapno sumarunong kanyak dito syudad. Nova, kasaritan ni nanang mo. Nanang, pagawanan da ko, ma. Ang lalaki din tinapaspasamag kan ka anak ko. Ulitit, nanang. Pagawanan da ko, ma. Atindog nga, istorya. Nga, bayan nyo. Maamuan yung tumatlaan ti amin. Ikararagan tayo kumani, Ananias. Asapay lang kumatamalasat natin pa nakapaltog na. Agyaman at nakapuot ka matlahangan, Ananias. Pakawanin na ko, ma. Ado tinagbasulakan ka. Nova. Itilaksid ang itinapasamak itinagbadanta. Sana nagbaliw ti panagayat ko kin ka. Naimbag ka unay. At adala nga ro din na makonsensya. Ananias, hun kaya, naipakaamo ko ni ti pamilyang kinapasamak kan ka. Kastaw ni adanag ta. Kaya dati umay dito syudad. Ngam kinunak. Ada kamen ka ni Ellen ti makaamukan ka. Agyaman na. Saan? Di ka akyaman kanyak. Siya tirong bang akyaman kan ka. No saan agapo ka na kayo ka ni Ellen? Tsak lamon. No sa dino tinangilamangan ni Darius kanyak. Kagurag-kurak tayo siya alalaki. Sumutlag kayam abimak na. Takadakdakas magkayam. Diyak amuno kasano ti panagyaman ko kan ka, Ellen. Napudno ka unay agayam. Saan nagkabinaybayan? Saan ka kaya tababalawan? Ang naman tinapasamak, lipatan tayo. Kasano malipatak ti kinarangkas ni Darius? Amo ka na trauma kay tinapasamak kan ka, Nova. Ingin basol ko matlahan ti amin, Ellen. Napasamak na gito'y gapo iti kinaambisyosak. Gusto daytan. Ang mga numakaraing ni Ananias iti dayta pa nagsangsangit mo. Saan ka mababalaw? Amin tayo. Karbangan tayo ti agarapaap. Kalpasan ama itiklop tayo. Masapol abumangon tayo, Nova. Apay ngay may kayo dito'y pagbalutan. Nagkuyog kayo bay. Sikapay ti makagora, Darius. Ti dakop ti impa ay mga kinaimbag kanyak. Saan nga umtas asupapak ti kinarangkas mo? Pagtali na ito abat hibat iti piyak ko dagiti linak amukukan ka. No awan la kumatirehas ang nagbaatan tayo. Ipapasko ti mangtung patong paking ka, ano ba? Saan ka pala nagnakam, Darius? Uray saan ka ngay darom iti dandani pa ng patay mo kanyak. Sigurado amalungsot kamot lang iti pagbalutan. Makasangit ak lama kalagip iti amin. Nagpalinak awan sirpina. Yak lakit din nadlaw dakas kayam ti planom. Inaramat mo ti kinasikap mo. Tapno magunod mo ti panagayat ni Nova. No saan ko nga inarami dayay? Diyak ko man ang agaw ni Nova king ka. Ngam si kalata, ti ayayatan na. Pagbalbaliw ka kuman. Amo, uray ka salot ti kinadakas mo. Andamot kinaimbag iti pusom. Panawan takon, saan kayo kasapulan? Ni Ananias tinangikid din. Asagbay nga agawid kami iti probinsya. Kasagita na kapay nga umuna.
Ayan, nalakit din na napaspasamak mo, anak ko. Nanang, Ang yaman ang nakasangpot ka ang awan tidakas ang napasamak mo. Kan agden na tamanan. napaayak nanang. Gapo iti kinaambisyosak. Gapo iti harapaap ko. Kasto iti nagbanagak. Saan ka mababalaw na nagarapaap ka? At dadagiti marang gundaway kandakas ti panggap na. Agas ka ni Darius. May saka biktima nanang. Naipalabugak iti pamarangay pakpakita ni Darius. Apmok, asaan akas ka rin na amalipatam tinapasamag kan ka. Ngam iti panaglabas ti panawan. Rumimbaw to ti ragsak kan kinatalingan ngan tinakam mo, anak ko. Mabainak lang unay kini Ananias nanang. Saan ang nagbalpaliw iti panagayat na kanyag? No saan nagapugan ko na? Diyak mo. No si Bibi agak pay ita nanang. Ulit, sana nagbalik ti panagayat ko ken ka. Baliwak man ang tagrupoy ken ka. Agyaman nak, Ananias. Mabainak launay kan ka. Ngam kayat ko ngay baga. Nagtalinaat ka, dito'y pusok. Nova, Ang yaman na kiti Diyos. Nasaan anamulitan ti dayaw ko? Iso na lang ta. saan ka nagsangit? Saan ka ada ka sa babae? Nailawan ka lang. Kasi kamat lang tinangalangon kanyak. Utang ko tibiyak ko kan ka, Ananias. Sana bali ang napaay ka itarapap mo. Tagdaak. Ipaay ko tinaranyag ang masakbayan. Asino ako mga kadkan. Ikarikmat. Ipaay ko ti sinubukal abyak ko kan ka. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang. Agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, ada guruuray nga istorya. Welcome iti dete a programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testimony iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Iho. Nasaba ka man si Bangpad. Kaputa, naaliptak ti sekretaryak, mama. Nasapa analpas dagiti impakamakam ko a papeles. Iso nasapa akmat asimbang pat. Anya nga rod day ta nakasupot a bitbit mo. Meriendayo kinilani a katulong tayo, mama. Nalpasa ko na nagmerienda. Itad mulatan ka nila ni. Sa dinong nga rod ti ayan na, mama. Aday tilikot ti balay, aglablaba. Ane, malaman ngam aglablaba pa ila. Kasano, inikat na ngamin dagiti kortina. Kat iso ti madama, alablabaan na. Ay, sige, mama. Inakman nga rod iti ayan na. Taitid ko man ti ginatang ko a merienda na. Sige. Nakadkadlaw. At pa naggusto ti anak ko, iti babaunan. Hello, Doña Carlota. Nakaawag kayo man. Kapunta kayat ko nga ibaga, adituyan balay amang rabi nila ni. Ang senyora, Oh, Carlota ko namlatan kanyak. Diyak kayat iawag mo kanya ka senyora. sige, Carlota. Di mo sagsagaan di balasang mo nga gawe, doon sumangpot di na balayo. Managbabain ti anak ko. Iso dito iton balay amang rabi eh. Palubusan yung tulatan, numalpas na giti trabaho na. Agpaluto kadagiti paborito na sinaan. So adito yan balay amang rabi eh. Itulog tulatan di anak ko di na balayo.
Carlota, Napsugak iti ginatang yu ang merienda, Sir Jetro. Oops, kung nagtumot adya kaya tis nga wag mo kanya. Jetro ko namlatan. Kasla mabayinak ngamin amang birbirnyas kada kayo, sir. Gaputa anak na kayo ti amok. Apay kumamabain ka. Siyak na nga rudan ti mangibagbaga Jetro latan ti awag mo kanya. Sige, sir. Ay, Jetro. Kastaman ti ko naklani. Nagsayat kaunay kanyak, Jetro. Kan uray ni mamang mo. Anya ti kunayo, senyora? Dituyak to balayo amang rabi? Wan, katlotwag to, dagiti paborito masida at tagsasango tayo amangan. Ijayak tulatan balay amang rabi, senyora. Di mo pa ayan ti tarigagay ko. Agsasango tayo amangan, Lani. Ay ko, mabainak ngamin kada kayo, senyora. Dahil tati kayat kong ikatam nga ugalim. Tiyak kayat ti managbabain unay, Lani. Sige, senyora. Oh, kahan mabalin ka di. Nana ko namlatan kanya. Wanang amo kayo, senyora. Uray pay. Tiyak kayat ti senyora ayawag mo kanyak. Taim bilang da ka nakaskamang ti pamilya mi. hello, Lani. Apay ngay mawag ka, anak. Kaputa marabianak itang nga gawid di balay tatang. Tako na dagiti amo ka dituyak kanun balay da amang rabi. Amukon. Inyawag kanyak ngamin itay ni Nana Makarlota. Anya? Tatang, mabainak ko maadituyak amang rabi. Makagura damat kanyak no jak pagustuhan ti kalikagom da. Maawata ka, anak. Kan rumbeng amakibagay ka karagiti amom. Nang runag at nasayap da unay kan ka. Apo, nagimas ti linuto masida tayo, Lani. O sige, mangan kalata, sir. Ay, Jetro. Inton balpas tayo amagan. Di mo tubaybayagan ng panitulo nila ni iho. Taba nga dumadandanagan ng ti amana na marabian unay di balay. Wan mama, Nakasaysaya at kayo unay kanyak, nana. Jetro, day tala unay ti pagbabainak kada kayo. Awan ti rumba nga pagbainam, iha. Tatay ko namin, sanda ka nga bilang nga sabsabali kada kami. Gaputa, ibilang ta ka apasat ti pamilya mi. kastangag pay Lani. Iso di ka nagbabain. At itin na poy. Sida. Saanan, Jetro? Nabsuga kon. Manyalakit din aya. Nagbasit ti kinan mo, iha. O sige, Jetro, kargaan pa dita plato na. Wan mama. Atoy Lani. Nagadulakit din tin kargam ngayon na po, Jetro. Una, naimas mati si tayo. Iso akanom amin dayta. Naimas ti pandangan tayo no agsasango tayo akastoy. Ay na, agyaman na, napasangpot ka matlangan, Lani. Basta una tinantanag ko. Parabin nga itala nga sumangpot ka. Pasensya kayong tatang no italati sangpet ko. Itay nalpas kami ngamin anang rabi. Mayat mat ti panakitungtong kanyak da Jetro kan Nana Carlota. Nana Carlota ko namin di amo. Gaputa, iso ti kayat ni Nana Carlota nga yawag ko kan kwa na tatang. Ket ni Jetro. Di namat kayat ti sir nga awag ko. Jetro kanu mati kayat na apangawag ko kan kwa na. Talaga anak kasaysaya at nga ginakin ka balasan ko. Wen tatang, katday tala unay ti pagbabay na kadakwada. Nang nangruna ka ni Nana Carlota. Luamom la kumatiga po na no apaya na saya at unay kan ni Carlota. Tatang? Apay may paymayan kayo. Ha? Kwa, awan? Madalang nalagip ko, anak.
Wow, nagpintas ni Lani iti dayto nga post na aladawan iti Facebook. Iho. Oh, anya tatakit kita iti cellphone mo. Ti infos ni Lani aladawan na iti Facebook, mama. Kitaan nyo, oh. Nagpintas iti dayto aladawan na. Talaga napintas nila, iho. Manabukan ko, ana. Tawan sapay mat boyfriend na. Anya nga tanong. No, anya? Oh, ituloy mo. Ay, saanan, mama? Ang mga agungat kayo. Oh, Si sekretarik, mama. Hello, Krisa? Agyaman na, Krisa. Ta naikamat mo matlaang dagito yung papapeles. Basta da kayo ti agmandar, sir. Talagang ay karigata. Isot pag gusto ako na iking ka. Awan pulos reklamo, no aday paaramid ko king ka. Gaputa, napatag ti trabaho, sir. Ken syempre, napatag kay matan kanya, akas boss ko. Iso nga aming ibagayo, kataramita. Sapay la ko mga rod, tadi ka mauma ka sekretarya. Ay, pulos, asa anak to ang mauma iti trabaho, sir. Katsapay la ko ma, tadi kamat mauma kanyak akas sekretaryo. Maayat anak unay kinirkrisa. Tanagagat, ken saan a reklamadora. Uray no ado dagiti ipasikaso king kuha na trabaho na. iho. Apay may mayag ka. Kuha mama. Malaglagip ko lang ni Krisa, a sekretarya. Apay, Gaputa oray ipasabak ko iti ado at trabaho. Awan pulos ti reklamo na. day tati pagkunaam nga muna nga ipatag ti trabaho na. Tano na sa dot, ti may sa nga empleyada, sigurado nga ikatan ti employer na. Puno day ta mama. Ayun gayam, adan to atin darak manan a business forum. Kat ikuyog ko ni Krisa. Sa dino, Iji Bagyo mama. oh, sigurado maragsakan ni Krisa, no isot ikuyog mo. Mas daawak. Apay nga ta nakasaysaya at unay kanyak ni Nana Carlota. Ani anak, apa yang may kulkuling ka? Ay, kwatatang. Malaglagip ko lang ti kinasaya at kanyak ni Nana Carlota. Talaga nasaya at ni Carlota. Sigod ka di nga gamam mo kayo kanina na Carlota, tatang? Juan, Kasano ti panakamamuyo kan kuana? di mo damagan. At idog nga istorya. No salaysayag ken ka, no kasano ti panagam amumi iti amom. Ti Carlota, isulti nakakot siya adimtay. Anya nga tatibagana. Naibangal daw mo, Bador. Kastamot kin ka, Carlota. Nagsidakan sakit diti sa loyot, tanay galis ka ngay may. Anda ka di umay mo ibaga? Na yan day tangay bagbagam. Nagsiday ti saluyot. Awan mo't kit diti dapat ngay bagak. Ngam nagapuak iti balay da amiga Rosalia. Kaputa malabasak ti balay di ba gasak latan? Dagasak bandila di. Itay pa'y arimor dito balay, tamapan kano ini balay yaw. Ano kano ti lalabaan na? Anya? Ti amukit madagas ko lang. O sige, mapanak nga rudan, Salvador. Mabit lang. Adda ka di ibagam? Agyaman na kiti kinasaya at siya iti anak ko. Amom ka di, no apay anasaya at ako na iti anak mo. Anya ka di tigapuna. Gapukan ka, Salvador. Ado, tibabak ko kan ka iti napalabas. Carlota, nakayatan na lagi pa tinapalabas. Nabayagan, anay tanam iti panunod ko. Pakawanan naklakuman. Nabayagan na napakawan ka. Tamok anarek na matan. No kasano ti saem ti masukat.
Salvador. Nariknak unay ti saem, hindi sinugat mo ti puso. Gaboy ti parang isukat mo kanyak iti may sabak na. Pagawanan na kumay ti pan nakasisirap ko iti pirak. Di mo alam mo. Napayagan naglulit ti sugat iti barokong ko. Kuna kiti, amarik nam tumot ti sakit ti masukat. Saan na nagbayag? Timudno ti kinunam. Nariknak ti sa pudno ana sakit ti masukat, Salvador. Tanang babae day di asawak. Ngay sumat ti puong ti nakatayan na. Amom ka na mas daaw ti anak ko. Gaputan nakasaysaya at kakanukin ko na. Tay ko na koon, sika ti makakapuo. No apay na saya at launay di pagpakita kita anak mo. Ang ka, amo na ka din tinapalabas ta. Saan pa eh? Kasi mabainak ang mga istorya ken ko na iti amin, Carlota. Lani, plancha man dagito eh. Please. Ha? Ada ka di papanam, Jetro? Uray lahat talo apares ito ipaplansya mga Amerikanam. Kan sabali pa ito'y do abarong Tagalog mo. Kasapulak dagita nga isuot. Iti atendara ka business forum eh. Anya? Ada manan business forum yun? Sa di na ti pakangayan namanan. Asa dagita? Tayela ang bagyo. Wow! Iti matgayam kalalamisan a lugar dito'y Pilipinas tinapili yu apapanan. Wandani. Asino nga ron ti kadwayo amapan? Siyempre, ti sekretary. Anya? O sige, rogyam nga rood na planchahan dagita. Tapno may rabwat kon. Wen sir, Sige, panawan ka pa ya. Lani. Sa balya talagang tirik na kinilani. May ito'y kadinti bagpagatang ayat. Sadyak may ulot at trabaho. Takas na makitkitak lata. Tina isang sangayan a kinapintas ni Lani. Apay nga ta akastoy ti marikrek na. Bueno, talaga ka di nga gayata kon kingkuana. Sa bagay, saan mat nga strikta ni mama? Kat oray katulong milang nila ni. Saan nga tamat nga agungat? Salbag, sadyak may ulot ag trabaho. Takas na makitkitak lata. Tinaisang sangayan akin napintas nila ni. Apay nga ta akastoy ti marikrek na. Bueno talaga ka di nga gayata kon kingkuana. Sa bagay, saan mo't nga strikta ni mama? At uri katulong milaang nila ni. Saan na nga tamot akong traan o armag? Sir Jetro, Ni Krisa. Apay Krisa. dagiti nasisita apirmaan nyo papeles itang aldaw, sir. O sige, ilisumpay laang. Intun madamdama apirmaak na gitan. Okay, sir. Ngam di ko maliplipatan apirmaan na gitoy. Sige, agsubli akon itilamisaan ko. Wow. Bagay ni Krisa ti suot na. At adda ating puwarti ka na siksina, iti dayjing arwat na. Iho, di ka pa'y unay nagbayag asin pangpit ito'y balay ng barak matag isang sagwab. Adda ka di parikot mo. Ay, awan mama. Mailawak lang nga uminom iti ara. Di nak ko mapagilimadaan. No adda parikot mo ibagam kanyak, parang matulungan ka. Mama? Hindi ka ko magbabain amang ibaga no nyaman ti parikot mo. Well, saan mo't di aparikot mama? Ngam, agdwa-dwa akla ang amang ibaga kata kayo. Tamang ano agungat kayo. Oh, tapay ko maakaungat ka. Mama? Come on, iho. Saan ka nga butang, ano? Di ka agama ka mang ibaga no nyaman day ta pa kariribukam. Sige man laangan.
Anyaya, timang burburibor di tapanunot mo. Nilani. Oh, apay nila di. Adda ka din na aramid na saan mo magustuhan. Awan mama. Ngamkit de. Kat mariknak nga agayatak king kuana. Anya, agayat ka, iti katulong. Dakas ka di nga agayatak iti may sa akatulong laang mama. Saan mo't kit di? No kasta? Saan kayo nga agungat no agrayo ak kinilani? Taapay ko mga agungatak, iho. Yes! Agyaman ak mama. Ti amukot laptandak nga agrayo iti may sa akatulong. Isu akas na mabuti nga itay amang ibaga kada kayo. Sana nga agungat, iho. Basta saan mo apagang angawan nila ni, ha? Saan mama? Talaga anapod no ti panagayat ko king kuana. No kasta nga rod, ipudno mo tirignam ka nila ni. Katne, sapay ko pa, tamasok dal mo, ti ayat na. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Jetro, naisagana kami ng dagiti itugot mo nga rawata medyo bagyo. Agyaman ak lani. O sige, tainakman kita ang dagiti daddo mapay nga gururay at trabaho. Mabit lang. Apay nga ingawid mo ti imak, Jetro. Ada ka di pa'y paobram kanya? Awanan. Ngam, patakayat ko adamagan kan ibagaking ka. Ha? Anya ti ibaga kan damagam kanya. Kan mabalin ka di? Ibatamon ti imak. Di mo patpatan. Ang mga numakiita na ka ni mamang mo. Nakababain. Sorry, Nani. Anya nga min ti damagam kan ibagam. Ada ka din agar-aram king ka. Ha? Kwa? Please, tiag pa'y sukumati isungbat mo. Awan pay. Taas sino siguro ko mati mangayat kanya? Sa anak mo't ngamin anapinta sa kaskadagiti daduma dita? Lani, para kanya. Sikati ka papintasan ng ababae dito'y lubong. Anya? O sus! Di nakman bulaan na kasta, sir. Ano tasar ka di man ang tiawag mo kanya? Gaputa. Kasladyak mamati iti bagbagam. Aman, agpay ti pagpaga. No iyarig ka, akasabo. Kat sikatay kong kunada ang makapasalibo kag grek na asabo. Sumardeng kan, Jetro. Wano? Epekto ka di pala daig tatinin mo nga arak? Dani, O sige, panawan ka pa dito itay na ko nagdalos. aguray ka. Ada pa ibaga. Anya ti bagam, Jetro? Amom ka di nga. Nga. Nganya. Apay adi mo ituloy. Apay akas ti panang pereng mo kanyak. Adday pudnoking ka. Kat sapay lang kuma, tadi nakagura lani. Anya ti pudnom? Nabayag nga inam amiris ko tirek na. Tadyak kayat nga anda mapasaktak. Kat iti panagtulid dagiti aldaw. Napanagnakak. Nga agayatak ikalani. Anya? Siyak amay salaang atsimay wano katulong? Agayat ka kanyak, Sir Jetro? Uwan lani. Kasta kayo kadi ababaknang? No, ada kursunada yung ababae. Uray san amay kari iti pedestal nga ayan nyo. Kaya't yulat ta nga ikutan wano pag-aangawan? Nagbindot ka. No kasta ti panangipapan mo itim pudnokin ka. Sumardeng kan, Jetro. Di nak maalilaw kadagiti agkakasamit abalikas mo. Jetro, apa yung minginom ka man niti arak? Gaputa sana pa tiyan nila ni. Timbagak nga gayatak king kuana. Anya? Impagarup na pagang angawak laang. Tabak nang tayo. Idin to tamay salang akatulong.
Saan ka kumama dismayaw na maupay? Di ka sumuka dagos ka dagiti imbaganakan ka. Di napatyan dagiti imbagaking kuana, mama. Mamatin tumatlaang na makita na anapursigi ka ngagdaton ken ko ana. Iso, di ka mo upay, iho. Wan, mama. Itatanay baga akong ti ayat ko king kuana. Idarirad kong tumanan. Anak, sipon pa itay simbang pet ka kat may kulkuling kan. Anak ka di parikot mo? Ni Jetro nga anak ti amok, tatang. Apay na jadjet raw. Uno, aday narabid na saan na nasayakin ka. Ibagam, tay tamot lang inakrautan iti balay da. Ha? Ay, awan tatang. Nasayat kanyak ni Sir Jetro. Apay nga raw, may suti pakariribukan ti panunot mo. Gapot ha. Ada impudno na kanyak, tatang. Asya day ta. Diyak mo no mamati kayo iti ibagak. No siyak. Kasla narigat ko apat dyan. Anya nga may timpudno na kin ka. Kunana nga, ada ka no panagayat na kanyak, tatang. Anya, Ang saan ko apat dyan? Babak nang da. Sa agayat kit din kanya kamay salang akatulong. di mo pa'y maibaga apag-aangawan na ka. Tadi mo pa'y mat na sinter, no, sinsiro, no saan ka nagtimbaga na. Diyak kaya ti paaram kan kwa na, tatang. Ang mga numasaktanak tulaang. Di ayat, awan pilpilyan na. Baknang man, wano na panglaw. Tay kunadan, bulsak ni ayat. Tatang? Wala. Paliiwa ma, ni Jetro. No pudno, wano saan, timpudno na kin ka. Nay, awan na pa nila ni. Bueno, gimura nga ta, iti imbaga. Ganyan. Barang isunday to eh. Hello, Lani. Sir, ni Krisa sekretaryayo daytoy. Isikamot gayam, Krisa. Sa balimot ngamin tinumber mo. Sana nakapunbok kanyak na ito eh. Nakiawag ak lang iti cellphone ni Sonia, sir. Itay pa'y nga urayan kayo dito yung opisina. Kunayo ang masapadak adagasen iti ipapantayo iti bagyo. Di kay madla maurayan, iso nga inawagan kayon. Sige, umayakon. Bye. Oh, iho. Asino di kinasaritam? Ni Kadilani? Saan, mama? Asino nga rod? Ti sekretaryak, kat matagtaga na ng mga ure kanya kay opisina. Dagasag, ti papanmi di bagyo. Kasta aya. No apay nga minadi ka pala na pa, ni dito ta nagbayag mata na nakarubot ka. Ada ngamin ururayak, mama. Ni Kadilani? Wan, mama. Kayat ko, asakbay ang mapana kay bagyo. Kat makita, kan makasaritak ko mapailaan. Iho, di mon orayan. Abagan do saan nga umay ita? Anya? Nakagura nga ta kanya. Itimpudok king kuana, di kalman, mama. Diyak ka mo, iho. Ala, mapankakit din. Sakton, ti makisarita kanilani. Si amok na nalipatan yung atendaran tayo ang business forum iti bagyo, sir. Apay ko mamalipatak. Sa anak pa'y mo't ngagkabo o boss mo. Apay nga rod asaan yung anasurot ti oras ngayong bagayo apan ang dagas kanya kaya opisina. Anya nga tati baga. Sige, saan yun nga ibaga, sir? Tama nga no personal arason tinakaladawan niyo ang dagas kanya. Kastangag paiso. Iso adi ka nagdamag. Ayun gayam. Naibagam ka di kini Sonia no anya dagiti aramidan na di opisina. Bayat ti kaawantay ti talungal daw. Uwan, sir, awan pagdanagan niyo. Tayo na ibagak amin kini Sonia dagiti kayat yung amaramid. Nasaya ato kasta. Ayun gayam. May sabalik man ti saritaan ta. Anya ti malagip yun, sir. Saan ka ding agselos ti boyfriend mo? Ti ipapantay di bagyo? Wala ni sir. For your information, awan pa iti boyfriend ko. Anya? Iti day ta akin napintas mo? Awan pa'y tinakasokdal ta ayat mo? Gaputa, awan pa'y tinaylawan ang nagrayo kanyak, sir. Amangan mat no isnabera nga ben. Saan mat, sir?
Apay, naisnabak ka di iti panagkita yo? Saan mat? Nga maguray ka. Masaludsod ko man. Anya ka dati berbero kami ti may sa lalaki. Tapno magunod na taayat mo. Nakababain samat nung ibagat kada kayo, sir. Apay kung mamabain ka? Saan? Mabainak kada kayo, sir. Come on! Saan ka kumangagbae na mga ibaga? Dudua tala ang tilugan ko. Awan mo't makangag asabali. Sa bagay. Sige, ibagam nga rodan. Anya, tisapsapulam, iti may sa lalaki. May salaang ti sungbat ko, sir. Kas kumakan ka a businessman, ti kayat kumat apak ki boyfriendan. Hello, Carlota. Oh, Bador. Apay asaan nga ibay ti anak mo dito yung balay? Anyat makagapo. Kwa, mali nga min ti bagbagi na. Agin idda. Anya? Itayag pa'y aldaw ang mga awag kan kuha na apay nga adyak makontak. Sana nga mo alumat ti cellphone na. Itay lang nga nakita na. Isumot lagaya madyak maawagan. Kat pag tumaram ati anak mo iti agas, Bador. Tabarang makaumay ito nagtrabaho itong bigat. Pinagtumarkon. Marang numaimbagan taon. Kumusta tirik naman ak? Kaslalim mag-anan tiriknak tatang. Nupay, adda pa'y labasit aguriguro ko. Kung naktumat nga minkin ka, ano mabannog ka, aginana ka. Ura na salmot nga strikto na iti amom. Nakababain mat no makita da nga awan ub-ubraag tatang. Wala nga mabannog ka unay, nung di ka pulos sa ginana. Awan kaya, imawag itay ti amom. Anya timbaga ni Nana Carlota? Tinamag na, no apaya di ka nagpagpakita di balay da nagmalag. Anya nga rin timbagayo tatang? Di imbagak ti agpaysaw, ama di ti bagbagay. Nga da guri-gur mo. Anya nga rin ti kaslamadlaw yu itay kan ko na tatang. Mamatimat lang ata itimbagayo ama di ti bagbagi? Well, mamati. Tamo na sa anak nga agsasao iti saan na puno. Hello, mama? Iho, kumusta kayon kini Chris at ita Bagyo? Madamay ta makitungtungtong ni Krisa. Kadagitipada na mata sekretarya. Amuyo matan di sekretarya. Nalaing nga makigayam. Taamo na ti makibagay. Dahil tangaro ti pagbilibagkan ko ada. Amuna ti trabaho na. Amuna ti makibagay. Wan mama, nga maguray kayo. May sabalik man ti saritaan tayo. Oh, anya dayta. E di nagluwasak ngay may dito'y bagyo. Nauray iyo kadimot lang ni Lani ngay may dito balay, mama. Saan nga rod? Iso ano di nagdinangag iti kat inururay mo lata ay sigurado. Nataktak kayo ni ti biyahe o kadi Krisa. Anya ka no ti rason, adi nakaumay, mama. Sigo ni ti Amada, madi ka no ti bagpakina. Anya? Masakit ni Lani? Saan mo siguro anak karo, tagurigor lang. Pasyarin nyo ida, gibalay da, mama. Aniya? Anay, apay nabigla kayo tinaybagak, mama. Apay, di yo kaya timapan pumasyar, gibalay da? Kwa, saan ba di ho? Abang ganawan ti oras ko amapan. Inkay mo't sarong karan, mama. Alawad, bayam, kita agno ang oras ko. Kunamot namin di amana, parang na makaumay tumatan intong bigat. Saan nyo pa ilang apursaan ngagtrabaho, mamang? Tama nga no ad-adda ako maro ti mariknana, no saan ang makainanaan na sayaan. Kumusta tirik nam anabigatan anak? Mayatan ti bagik tatang. Iso asumragak iti trabaho kay tangal daw. Maamangan no mapasuplian ka. Mayatan tatang. Iso adidak pakadanagan. Ang tawag mo. Ni Jitro matay tayo mauawag tatang. Sumbatam, tapno mamuam no niya ti bagana.
Hello, Jetro? Hello, Lani. Anyati ko na ni mama, adi ka na pa nagtrabaho, ibalay di kalman. Gapot naman iti bagik idi kalman. Ngam di ka madanagan. Sumrag akong iti trabaho kay tangal daw. Oray saan ka pa'y lang mapapaan. Agpaimbag ka pa'y. Amang ano mapasobyan ka. Mayatan tiriknak, Jetro. Lani, insamot inpudnuking ka, tinagmadian ti bagbagin. Ha? Eh, kwa... Ulitok man na, Lani. Bitot, ti panangipapan mo. No ti pamatim ka, paglulukman ka. Sige, Jetro. Baliwan tanto pagsaritaan day tabanag. Maladaw akong iti trabaho. Bye. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Sir, inton bigatin ti panakalpas ti business forum nga inatendaran tayo. Anya nga tano, panta pa'y lagpas yan. Una, gundawayan ta, ti kadata dito'y bagyo. Intan tupay lang nga rod agaliwaksay. Sa dino nga rod ti kayat mapagpasyaran ta. Kaya't ko nga mapanta kumamat iji sagada, sir. Anya? Wala nga adayo pa'y lang ti sagada dito eh. Uray adayo, kat makadanon dalata, sir. Kaya't yun. Sa bagay, isumat kit di tiranta dagiti kakadwak a businessman a papanan. Timbaga malugar. No kasta, sir. Makigiddan tanto kadakwadan. Sige, Krisa. Sumurot ta kadakwada. Anyati kinudam iho. Mapankay pa agpasyar, kalpasan, tinatindaran nyo a business forum. Uwan mama, takaaduan dagiti kakadwak kay matindar. Nagpasyad na pa'y. Naimbag nga rod, tanyawag mo. Planok nga ben, nga ibaon nila ni amapan makitsenda. Taag paluto ako may tipagsasangwan tayo kada Krisa, itong makasangpot kayo rito eh. Pasensya kayo, no may tantan pa lang ti plano yung o panagsasango tayo amangat kada Krisa, mama. O sige, mawatak na ita. Agananad kayo nga rod, iho. Anya? Saan pala nga makasangpat da Jetro inton bigat, Nana Carlota? Kunak man umalpas tong tinatendaran da business forum. Malpaston. Mapandan sa kanupay lang agpasyar. Abangan no mapanda agpasyar, di sagada. Anya? Waniha. Kadon kano kadagiti delikado, kat kayat dati mapanagaliwak sa di sagada. Di, kadwalat na ni Jetro ti sekretariana ang mapan ijay sagada, Nana Carlota? Siyempre, kapilitan nga kukuyog da mapan. Nga maguray ka. May sabalik man ti saritaan. Anya ti malagip yung nga ibaga, Nana? Inton sumangpit da Jetro kan Krisa, kaya't kung agsasango tayo amin namang rabi dito'y balay. Anya? Wan, iha. Pinikasta makapagamamu kayo kini Krisa sekretariate anak ko. O sige, Nana Carlota. Kaya't kumat makita kan maam-am mo ni Ma'am Krisa. Kaya't ni Carlota amam-amom ti sekretarya ni Jetro. Wan tatang. Isu ngayon ton sumangpad da nga gapoy dya bagyo. Makisango ak tumat kano kadakwada iti maysa na bakna nga pangarabii. Sige. Nasayat mo't namam-amom ti sekretarya ni Jetro. Maring no nasayat ti ugali na kat makapaggayim kayo. Wan tatang. Sigurado ang makapaggayam kami. No? Saan to na nga to ti pangibilangan na iti bagina? Hello, Salvador. Nakaawag ka man? Nakayat ko pagsaritaan ta, Carlota. Oo. Anya na ita? May papan ka ni Jetro ang anak mo. Anya? Apay ni Jetro? Mabalin ka ni, agsarita tayo ti personal. Numay ka dito'y balay. Sigurado ang makita na kati anak mo. Taadda dito'y nila ni.
Anya to nga ron ti bagam, nagdamagkan ka. Si kantiyo pa dito balay. At ito yan ti pagsaritaan ta. Ladingitak. Diyak kaya ti umay di tabalayo. Pues, kita ta nga ron iti may sa lugar. Ora iti restaurant, no kayat ma'am. Namin bagpay. Agsarak ta iti restaurant, Salvador. Na-enjoy ko ti pa nagpasyar tayo enjoy sagada, Sir Jetro. Oray siya, Krisa. Tanay dumduma ti lamiis iti napanan tayo. Kaanon to nga tamanan ang makapantay iti dayja a lugar, sir? Ija ka mo. Ta saan ta pa'y kumana ka pa ni Jay? No saan aga po, iti nga inatayin daran ta a business forum. Ay, sir, adaman damagak. Parang no saan kayo ang ma-offend? Kanya ti damagam kanya? Awan ka di pa ti sabsabungan nyo, sir? Ha? Apa yan nasa lunsot mo dayta? Awan, madamag ko lang. Saan na mabaling ipagak ti panagkurkurso nata kinilani? Oo, sir. Apay na imayang kayong matan. Kan apay adi yusong batan ti sa lunsod ko. Kwa. Awan pa'y Krisa. Siguro ka talaga napili kayo, sir. Iso nga awan pa'y tinapuswan nyo abalasang. Saan man na dayta ti pagsaritaan ta? Awan nga ro din ti malagip ko ang mabalinta pagsaritaan, sir. Aywan gayam. Malagip ko. Kuna ni mama, nga isaganaan data kadagiti agkakaimo sa taraon, iti isasangpet ta. Anya? Uwan. Agsasango tayo kano amin amangan, agraman kinilani akatulong me. Mayat no makisango kada tayo amangan ti katulong nyo. Mabainak lakit ti. Lusyak lang ti makisangsango amangan, sir. Tagyaman akta, nagkita tamat lang, Carlota. Gaputa kayat ko amamuan. Noon niya ti bagam may papani ti anak ko. Waiter, nagbayag torder may. Tiyan mo, nalipata mo dahil yung alukan. Iti ka ano man, jak malipatan na ito. At ito tinangsong batam iti ayat ko. Mabalin ka di. Saan mo ngay palagi tinapalapas? Malagip ko tinapalabas nga po iti kaandata dito sigod nga yoyang ta. Adon atawad tinaglabas, Salvador. Nga mariknak pa lang ti saam ti sugat iti parukong ko. Nga po, iti panangikalang mo iti ayat ko. Inawis na ka di dito, tapno si diren naklaan. Saan, Carlota? Ibagam nga rodan ti gagarang. Naistorya kanyak ti anak ko. Nga kursunada ti anak mo kanikwana. Juan, agpaiso ta. Sana mamati ti anak ko. May salang akatulong. Juan, agpaiso akatulong laang nila ni nga anak mo. Ngam sipod nagpaay akas katulong. Saan ni nga bilang nga sa bali at tao kada kami. Naitamot kiti ti mag-anak kanyak. Nga pabor ka di. Nga agayat ti anak mo, iti may salang akatulong, akas iti anak ko. Ama mo na, Salvador. Tanaga po ak matitimay saan marigrig at akamaan. Naglubos lang ti kasasaan ko iti biyag. Gapo iti panakiasawa kiti baknang. Nga iso, tinang isukatam kanya. Hunak mo't bayan ta na pagsaritaan di napalabas, mabalin ka di. Sige. No di mo kayatin alagi pan tinapalabas, makamuka. Nga amo po ka di. Ajak kayat amay pada ti anak ko kanyak anay kalang. Saan ta mapasamak da ita? Gaputa agayat unay ni Jetro, iti anak mo. Kasano ang masigurado, madi na pagang-angawan ti anak ko. Kunati anak ko, anak kasagana ang mangikanlay sa kanila ani, iti anyaman nga oras. Anya? Wen, dahi tati pagkunaak. Asaan na pagang-angawan ti anak ko, jay anak mo. Sa dino nga to tinapanan ni Nana Carlota? Apay ajak na danunan dito'y balay iti ipapan ko pan nakitsenda. Ha? Ni, ison dyan dimtang.
Oh, Lani, ada ka ba't gaya ba niya? Kaya po kumuno na ka makasangkot ng sika. Nabiitak lang nga nakitsenda nana. Basit pa nga minti tao itay ta nasapa ak anapan. Kasta, kat nagatang mamatla amin dagiti paborito da Jetro ken Kresa, amasida. Wan nana, ang makasangpat ng tungatan? Wan, kasta ti ko na ni Jetro. Nga pa man na sumip nga at nalabit at dadanton. Diretso mo at ti biyahe da. Hello, Lani anak. Apeng imawag ka? Kaputa kayat ko mga ibaga tatang. Adidak tulatan ilalaw man inton malam. Ditoyak balay dagiti amo ka mang rabi. Sige, nasut ko nam. Sana nga rodan nga gluto. Nalupay mo't na di kilamban. Isunton ti pangrabi ay. Anya nga ti si Dayo tatang. Gumatang ak tulatan di tayo ti dilata. Isunton ti sida ay kanakaw. Lani, nakaluto ka ka din, iha? Tilangan kari-kari ti saan ko pa yan naadaw nana. Nga mabit ka din. Wan nana. Allah, nasayat no kasta. Dandani ka no makasangpot na Jetro. Apag isunto no makasangpet da nana. Sa bagay, ginadadan tupay matlang, sakbay amang rabi tayo. Ay, maamamok matlangan tinapintas sa sekretarya ni sir. Apay mo man napintas ni Krisa. Gaputa nakita kong tiladawan na nana. Natayag kan napudaw pa'y. Bagay da ka ni sir. Anya? Wan nana. Agbagay da unay ka ni sir. Ni. Ada nagsarda nga lugan. Iso siguro da jay tayo lugan ni Jetro. Ay, adadan nana. Sige. Makamukan dito yung kusina. Nakitaan ni Day ha. Wan nana Carlota. Nagima si Timpla dagiti linuto ma si data yung lani. O anya, namati kan anaimas ti luto ti katulong may Krisa. Wan Sir Jetro, mamati agitan. Agyaman ak no magustuhan niyo ti lutok, ma'am. Diyak kayat ti mam nga awag mo kanyak lani. Ha? Anya nga ron ti kayat mo nga yawag ko kan ka. Krisa latan, wino saan kat friend. Tama ni po dita, kat ibilang ka na gayem. No, kahit nakagayam. Oh, Lani. Anya di ba ko namin tinaibagakin ka ni Krisa? Pakidayawag unay nana. No may kariak akas maysa kadagiti pagayam na. Oh, nangag mo, Krisa? Wen, Nana Carlota. Kung nagtupay ang makapaggayom ka atwa. Kanayon na kano kang istoryaan ni Jetro Lani. Kung kunana, anakasay saya at kakanuunay. Kat napanagnagkakon nga agpaiso. Diyak lang pagaro pa kanayon nakmatgayam nga istoryan iti sekretariam Jetro. Wanlani, tapara kanya. Ay dumduma ka unay. Anya? Ay wan gayam. Di na ka di kagura. Itimpudnokin ka. Tapay kumakagura ka. Agdudwa ka di pa lang itinaibagak nga ayatan ka lani. Jetro, apay asyak ti armam. Sa anak ka may karikan kakan iti pamilyayo. Awan adal ko. No siyak ti sika. Kay kayat ko ni Krisa. Ano niya? Napintas di sekretariam. Natayag, napudaw, naisam, kan naangaw pa'y. May mayat nga iso ti armam, tad-ad nga iso ti may karikan ka. Lani, sikat kayat ko. Kat pangaasim, tay kan na ko mati kung taway ko ang mangiparig na king ka, iti ayat ko. Sana ka di pag-aangawan lang? Lani, nakasagana ang mangikalay sa king ka, iti anya man nga oras. Jetro, oray man nagpaisot ibagbagam. Umana mo nga ta ni mamang mo. Wala ni. Tanuan niya ti pakaragsakak.
kat pakaragsakan mo ti ni mama. O anya, maklon mo kadimot lang to ayat ko. Diyan mo. O sige, saan ka nga apuraan? Ngam sapay na ko ma, ta iti sumarno a panagsarita ta. Kat addan to kumanbanag to idardarirag ko king kang ayat. Sige. Panunutat pa'y anaimbang, Jetro. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Si pulay tayo si mangpet ka, saan ka na maununi? Nadakalimang riribok iti panunot mo, balasang ka. Ni Jetro, tatang. Apa na Jetro? Di naklatasar dengan. Idukit naman ang ti ayat na kanyak. No, mapanag na kamlakit di anapudnukin ka. Ken no ang damit panagayat mo kan kuana. Sana da kayo sa makinayat ka, anak ko. Pabor kayo ang makiinayata kiti may sa abak ng tatang? Awan dakas na. Nulakit di tanapudno ti lalaki ken ka. Ikay pa'y ama ikulkuling kayo. Ada ka di problema yo? Ha? Ay awan, Krisa. Apay nga da kasla nakaununag ti pampanunutin yo. Masapak arum mo iti opisina yung tulmanan. Ada ka di manin nasisita apapanan nyo, sir? Dada. Andak mo naklatan ng urayawan. Sa dino, sir? Kaya apay adidak isurot na panggap ti negosyo ti pagturungan nyo. Didak ka di kasapulan iti papanan nyo? Ano dagiti rumbang pa'y nga sa kasuam dito yung opisina. So adi kan sumurot, Krisa. At to yung ti pinatimplayo a Diyos, Nana Carlota. Oh, agyaman na klani. Sige, Nana, tayo nakituloy ti aglaba. Ah, madamdaman. Agtugaw pa man tagsarsarita ta. Oh, nabang aranak pa yung iminong iti nakalamlami sa Diyos. Anyo ti pagtungtungan tayo, Nana. Nayunak ti sweldom. Uray saan latan, Nana. Kontento ako ni ti sweldo. Nagagat ka ngamin, iha. Isuarong banglaan nga ingatok ti sweldom. Nakasaysaya at kayo unay kanyak, Nana. Kan uray ti anak yo. Imala kada kayo anasayaat. Wala ni. Aglakay samat ka na baro. Tawan sapay mo't laang ti mga klon kan ko na. Anya? Saan mo't napili, jay anak ko iti panagkunak. Kan sanak mat nga strikta nga inana. Uray sana baknang ti mabirukan na. Nung lakit di, tais o ti ayatan na, sanak nga ako nga. Nay, nanay. Naragsak ka si mangpet la. Wen tatang. Mabalin ka di amamuan, no na ti pakaragsakan, balasang ka. Gaputan ay baga kanyak ni Nana Carlota. Nga uray na kurapay ti ayatan ni Jetro. Saan ako mantra, tatang? Dahil dyan yung magana ti pakaragsakan muna eh. Wen tatang. Gaputa amuyo ka di? Nga idi pa'y laang kat. Adamot panagayat ko ka ni Jetro. Anya? Wen tatang. Ngam, mabutangak ang mga klon iti ayat na. Tama nga no kontra ang tinanan. No, nakurapay ti ayatan ni Jetro. Anya nga ron ti plano, itataam mo na saan ako muntra ni Carlota. Nga oray pobre ti ayatan ni Jetro ng anak na. Nakasagana ako na mga klon iti ayat na, tatang. Anya? Nakarubot ka. Sumipngutan iho. Papanampay laang. Inak man nagpasyar iti balasang mama. Asino ti pasyaram?
Siyempre, ti babae nga ibagak ini kada kayo nga ayatak mama. Ni Lani? Uwan mama, bareng magunod kung tinasamit awan na. Oh, sige, saya atam iho. Kat no aklonin ng tayat mo, ikasar mo adagos. Hello, Krisa. Apay niya mawag ka, iha. Ada ko madamagag kini boss nana. Panggap iti pa ikam kamakam na kanya kapapeles. Aw-awagag iti cellphone na ngam nakaupsamot tadi mag-agring. Wrong timing ti awag mo, iha. Awan ita dito'y balay ti anak ko. Anya? Napanan na nana. Adda personal lalakad na. Igambay hintod sa bangpet. Ibagak to ngay mawag ka. Uray isunton ti umawag kan ka. Alaman nga rod nana. Kan agyaman nagtipa ng sungbat yung tiawag ko. Bye nana. Bye. Bye, ibagak to. Siguro kat natingitang mun itan anay baktirik nam kanyak lani. Iso di la mabalin. Ibagamon ti banagan ti daton ko king kang ayat. Jetro, I love you so much, Lani. Iso please, aklunam kumatoy ayat ko. talaga ka di adinak pag-aangawan lang? Saan ko naman? No aklunam to ayat ko. Kat kayat ko nga iti kabiita na panawan, kat agkasartan. Anya? Talaga? Wan Lani, No kasta. Sana kun nga agduado ang mga klon iti ayat mo. I love you too, Jetro. agyaman ak Lani. Oo, Lani. Nagalisto ka. Inarakop nak matadagosan. Ibatanak. Ang mga numakita na tanitatang. Nasiputa kita sa muna ka niti silat na. Natulog siguro. Iso adi ka kumaagungan. No iparik na akong tibara, ti arakop ko. Iho. Nagsapa ka na nagriing. Gaputa jak unay nakaturog idirabe mama. Ta excited at unayan ang mga ipadamag kada kayo, ti resulta tinapanak idirabe. Okat. Anya nga ron di resulta tinapanam. Inaklunan nila ni ti ayat ko mama. Oh, agpaiso. Di ka kanimang rabrabak laang iho. Pudno mama, agayan ayat kamin kinilani. No kasta, ibagam to nga ron, te pagsasaritahan tayo, ti panagkalay sayo. Wan mama, kasaritak to ni tatang na. Apay nga iso ti umana akasaritam. Nilahan ni ti umana akasaritam, may papan iti dayta, no umanugot mo't lang, ama ki asawa kan. Naibagakon, kat ko nana, nga no iso tinamnamaag. Apag sayaatan me. Nakasagana ang makikalay sa kanyak iti anyaman nga oras. Sigurado kay ti desisyon mo, apa nang ikasaran iti anak ko iti kabitan na panahon, Jetro. Wandata, tay suntumot lang ti pagturungan ti ayan ayat me. Isuadya akong baybayagan nga ikasal ti anak yo. No manugot kayo. Umanugo takbarok. Ta makita mo no, kasano ti kinapursigidom ang mga ayat iti anak ko. Agyaman na, tata. Oh, agmeryenda kayo pa, Jetro. Tasamon to ibaga ka ni tatang tigagaram. Naibagaran kanya malasang ko. Anya? Kastangag pa'y sumahal. Kat imanugot ni tatang mo, ti panagkalay sa atanton. Biliba ka talaga iti kinapursigidom, Jetro. Kaputa magagaran akon amang idatagking ka, itinadaag nga altara mahat. Mama, oray kat awan mat agigi ani family house yo. Di da kami langan iti asawak ti mapanijay. Anya, makisina kayo adagos iti pagnaadan? May mayat, mama. Tapno tumakder kami iti bukod mi asaka. Oh, sige, no iso tinapanunod yung apagsayaatan nyo. Umanugot akiti kayat yung amapasamak. Agyaman kami, mama.
Diyak ko ba kaya ta makisinadaadagos iti pagnaedhan na balayan? Ngam, kaya't nakanumot iti tumakder iti bukod dasa ka. Iso nga, imanugot ak iti kayat da. Talaga na saysaya at nagbukod la abalayan. Tapno na dapat nga salukag da. Un matkit diya. Naragsakak. Talaga iti anak ta tinagtumpong. Ngam, naragsakak kumapay. No baliwan tamot abuklen na di nalasanas nga ayan ayat ta. Anya? Oy, Salvador. Lakay kan bakitan. Lipata mo day ta na palabas. Kan may sa agapalayantan. Anyakit din day ta mapasamak no kas panghalikan. Agasawa na kita agabalayan. Oh, Man, madi ano ko ba? Ang damot amok nga agabalayan ang nagasawa. Ah, uray pay. Diyak kayat tikasta, Salvador. Kababain. Aglalokot agabalayan ta. Sir, aday may dainyag dito yung opisinang invitation. Dito yun. Basaak man? Nay, ti imbitasyon da Michael kin Maricar. Basaak man. Krisa, uray si ka? Anakam ida iti kasar? Uwan, sir. Doa ta ang mga nakiti kasar. At tadaman itan, adi ka makaasawa na kasta. Tabalasan ka pa ilang mga anak kan iti kasar. Kunada, ang masukal ti panagbakit ko abalasang ti pananganak ko iti kasar. O sige, agkuyog tanto lang arudan. Mamainak sa amot na makikuyog kada kayo kini Ma'am Lani, sir. Sana makaumay to ti asawa. Ta maira nati papan na panagpa-check up iti doktor. Ti day tangal daw. So aduatan to ti agkuyog ka mapan. Anda ka di sakit ti asawa yo, sir? Maululaw ka no? Ang mga ginawan ti asawa yo, sir. Kastansya. Ta kay kayat na dagiti na sa mga prutas. Adwa matgayam ni Chris ang mga nakiti kasar, honey. Wanhani, agkalugan kaming tulatan. Sayang. Makaumayak kumamad no saan anayra na ang check up ko ita. Uwan nga ron. Ni Chris, honey. Iso to yung mawawag kanyak. Ang lalaki din na patag ngay bagana. Isong ngay mawag. Sige, sung bata mon. Kay nakman mangalay ti pagpalamiis na. Hello, Chris, ha? Agyaman ak kasi nung batang ti awag ko, friend. Ada ka di ibaga, maapay nga imawag ka? Ada, ibagak mitlakan ka. Makikuyog ak to kini Sir Jetlo iti pananganak ni iti kasar. Awan problema kanyak, friend. Tay sumot ti papanan ti asawak. Di, agkuyog kay ton. Uwan, friend. Awan kayam. Naistorya kanyak ni Sir maululaw ka. Iso nga, inkantag pa check up. When, friend. Kasla ka na yun naglaladot. Sinyal, sinday tati aginaw, friend. Barang a friend. Ay, anya nga tan aragsak ko no masikuga kon. Nagkuyog gayam da jetro kan ti sekretaryana na pananganak iti kasar balayan. Uwe, nabalayan. Ngam ko na di anak ko. Saan da ka nung agbayag? Taan da ka no pa'y atindaran ti anak ko a meeting. Di magas ti anak ko iti balay sakbay anapan iti doktor. Iso tinakaistorya kanyak. Nagkuyog da krisa kan ti asawa na. Sana nakadidilaw nagkuyog man dagiti dua a balayan. Tano ada atindaran na seminar ti anak ko. Talaga akanayin akakuyog na ni Krisa. Amumi, ngam asawan ni Jetro ti anak ko. Kat na mabalin, jak kayat nga da tumaod adida pag kinaawata. Mabit laang. Naimbag nga oras yung mama. Si kamot gayam iha. Ala, sumrik ka. Agyaman ak mama. O anya ngay, kumusta ti pa nagpa-check up mo? Positive mama. Ha? Agdadagsan akon. Talaga? At danton apo kumikin ni abalayan? Sapay ko matalalaki, ito mo na nga anak yo. Isumati daw dawat ko mama. Aywan gayam. Awan ka di pa dito iti asawak mama. Ni, awan pa'y mo ti ha. San pa'y nga may nito'y balay?
Apay, saan pa asimangpot? Manipot iti nanganakad na iti kasar? Saan pa'y mama? Anya, nikot, sumit-matod. Napanan na nga rodan. Tiyam mo kat imay dito yan nagpalabas ti oras dito'y balayo mama. Iso nga imayak. Jack pa'y nakita di anak ko, manipot itay bikat, iha. Sige nga rodan mama. Saan akong ngagbayag? Inak man ija balay da tatang. Amangan no ijay tinagturungan ti asawak. Oh, sige. Amangan nga agpaisuno ijay tinagturugan na. O sige, inak nga rodan mama. Saan ko pa yan nakita ti asawa, msipo di tayo biga. Anya, napanan na nga tanga rodan. Awagam tapno maamuam tayan na. Saan nga rod nga agring ti cellphone na tatang? Sa dino nga rodan, tinapnapanan na. Huwag gayam, padasam man nga awagan ni Krisa, akin akuyog na itay bigat. Baring amo na ti ayan ti asawa. Hello, Ma'am Lani. Apang mawag kayo? Gaputa kayat ko adamagan. No, among no nagturungan ti asawak. Kalpasan ti panagkuyog yu anak ikasar itay bigat. Diyan ka mo no sa dino din nagturturunganin ni Sir, Ma'am. Kalpasan anay tulnog lang dito'y balay mi. Awan ka di tinaybaganakan ka apapanan na pa'y kalpasan ti kasar? Awan mat, Ma'am. Sige nga rodan. Awagak man dagiti am-am mo kapapagayam ti asawak. Amangan numay sa kadakwada tinapanan na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, mama? Hello, iha. Amom ka din no sa dino ti ayan ni Jetro. Saan pa'y mama? Inawagak pa yan ni Krisa, sekretariana. Kuna naman adi na kano amo ti ayan ti asawak. Napnapanan na garudan. Ganda kita amom agagayim na inawagam idan. Naawagak kung dagiti daduma, mama. Kuna damat adi da pa'y nakitkita ti asawak. Saan mo kanila ta makontak ti cellphone na? Saan nga rod, mama? Magano na lubat mo ti cellphone na iso asaan mo maawagan. Sige nga rodan, mama. Padasak pa'y nga awagan dagiti daduma agagayam ti asawak. O sige iha. Bye. Ni man Jomar ti awagak. Barang no ijay tinapanan ti asawak. Ni Jetro, isun tayo mawawag. Hello, honey? Hello, honey. Itayak pa'y nga dito'y balay ngam di ka matla sumangputan. Anya, ada ka ditan? Nabayaga ko na si Mangpet. Ayan mo ka de. Adak dito'y balay da tatang. Napanak pa'y dya balay da mama. Tabirbirukan ka. Kunak na danda ka sa napasamakan ka, honey. Di matpulos agring ti cellphone mo. Pasensya ka na, honey. No, jak na ipakamuking ka adagos tinapanak. Sana mabalin ang mamon na. Tinakataktakas ng aramit may kinikrisa. Sa dinok ti kunamitayan anapanam, honey. Nakita kami ti may sakadagiti ka batchmate ko. Kat inawis da kiji balay da. Kat naginom kami. Sumat lang agat arak ka si Mangpat. Wala, honey. Imbag, dadanagsangwan mo itay kinikrisa. Anaimas nga na. Sige nga rod, honey. Inakpay dasaran ka dagiti katulong ti pangrabian tayo. Ay, saanan, honey? Si kalatan ti mangan. Nanganakon. Anya? Pinakanak ti ko nakagayam ko. Iso si kalatan ti makisango kadagiti katulong amangan. Bagbagaam to di anak mo, abalayan. Diyak kaya tapagdandanagan na ti asawa na. Lukas di nga napapanan na. Bayam, sermonak to. Uy, kasaritam tao. Nasaysayat at sikat yung mangisuro ken kuha na ng siyak akatugangan na. Wen, kat kasaritam to mo ti anak mo, abalayan. Asan uring agdandanag, no di man makapagpakada di anak ko. Natural laeng nga madanagan, ta asawa na di birbirukan na.
Nga makapadakas mat kan kuha natin sobra apa nagdandanag na abalayan. Aglalo kat masikugan di anak mo abalayan. Saan ka kadi kagululbod, Jetro? Talaga kadi anak isinara ka iti maysa kadag iti bats mo? Idi college ka? Awan mama, tapay ko mga agulbudak kada kayo. Iho, hindi mo lang mo no kasano ti panagdandanag kan kadi asawam. Idi saan na nga mo no sa dino sulit ilubong ti ayan mo. Masikong paibot nga rod. Bagbagan yun tuman mama. Ni, baliktad. Saan nga iso ti bagbagaak? Tawan mo't madingar aramidan na. Sika, tirumba nga bagbagaak. Naibagak matan kada kayo ti rason mama. Di mo na ulitan, ti sumurot iti no sa dino laditan. No di mo maipakada nga muna iti asawam. Hello, Krisa. Apay nga mawag ka. Kaputa, kahit ko amamuan. Nakadlaw ti asawa, mga misteryo nga aramid mo. Awan pagdanaga. Saan to apulos ang makadlaw ti asawa? Nalaingak amang yakar iti alipuspos na. Nasayaan, lawas ta. Amom, sapsapulak man ti bara dagiti arakop kan agak mo, Krisa. Di, mapantantumanin iti napananta. Uwan, noon daw yata. Inantumanan, Krisa. Tata, kasla da pa nagduwa-duwa kadagiti palawag ti asawak. Idi binirbirok ko no sa dino ti ayan na. Apay nga dwa-dwa ka ako ram. Naksayan ka din, ti panagtalag mo iti asawa. Saan matkit di? Ang panagriknak. Kasla ulpulbudan nak ti asawak. Saan kumaatila pang panunuta may papaniti asawa. Tama nga no iso ti pakarakrakan tinapintas alinangin niya o. Nakasasidag pa'y tirikna na iti sekretarya na tatang. Jesus, andan tumaon nga imon mo. Madiday ta. Tayo so ti mangrakrak iti napintas a relasyon yung agasawa. No agari kan ka ti imon. Inakon, Unay ka ti ayam mo ti bangbang lumon, Jetro. magustuam kadimot laang tibang banglok, mahal? Mahal tarupan. Na, apaya kasta ti saom. Ada babae man niya. Anya, oy lani, apay akasta ti panagsasaom kanya. Wenno, epekto ka ti dayta ti panagsikog mo. Iso atilay bagbagam. Ne, dakkelan ti tiyan mo ah. Saan mo nga yaw-awan ti saritaan? Ada ka di babaen? Numuna ta inulit na. Sungbatam ti saludsod ko. Awan babaek. Si kalag ti babaek ngay ayatag. Maawatam. Apay nga rod nga mo matanti agbangbanglo. Saan ka matasigo da kasta no sumrag ka iti opisinam? Dakayat nga rod nga awan pagilasinan dagiti empleyado no sumungadak. Iso ana sursuro kung ti agbangbanglo. Saan nakman nga alilawan, Jetro? Adda babaim, iso ka na yun ti agbangbanglo tunggal sumrag ka iti opisinam. Jetro, mapantanto ka di matlangi tinagtulagan ta lugar kalpasan ti trabaho? Itantanta pa ilang Krisa. Anya? Tapay. Makadlawon ti asawak. Anya? Wan, iso nga agpalami ista pa ilang. Sige. Nung isuti ko nang at di ka pilitin. Anong adda na sisita unang ibagakin ka. Anya tayo ta. Sige baga mga rutan. Taon pa'y dagiti kakaduwata diti opisina. Awan pagdanagam, ta mabayag da pa nga't merienda iti kantin. Anya nga min ayat ibagam. Agdadagsan ako. Sikat ti amang to si Kugko. Anya. Ay, sus. Unay mata na. Apay akas di ka maragsakan. Gaputa duwa kayon iti asawak ama si Kug. Ure, at ka ba alam mo dito ang asawa? Dagkal mo ti income mo akas businessman. Anya ka na ya. Kasano ko nga agbalin ka nga asawa? E dito ta saan mat amabalin nga agkasalta.
Unay may kadwa aklang iti biyag mo. Panagrit na kat asawa nak maten. O sige, di ka madanagan. Suportaan kan to. Rabang na laang. Kan naglagi pa. Di mo ibagbagati uray asino man nga damot anak kuking ka. Tano maamuan ti asawa. Sigurado ang magupad matanti relasyon ka ato ha. Anya ti bagayo, tanaka umay kayo dito'y balay, mama. Gaputa danay baga kanyak ni abalayan. Iso akayat ka makasarita, iha. Anya ti naibaga ka din ni tatang kada kayo. Kunana, gimimon ka kano iji asawam. Ha? Naidanon ni tatang day tabanag kada kayo, mama? Wan, iso nga imayat, kayat ko man adamagan, no adakit din. Panggapwa mo, ano, mapalpalihi mo, ama di nga aramid na. Bayat ti panagdanayo ka sa gasawa. Ha? Awan mo't kit di, mama. Anya nga roti ka po, nagagimimon ka. Kapo iti kinasidag unay tirik na iti sekretarya na, mama. Iha, saan mo apagimuna ni Krisa? Di kay pa'y unay agam amoy di iti anak ko, sekretaryana ni Krisa. Sigo da napasig ti tunggal may sa kanakwada. Jack, maawatan nga min tiriknak, mama. Siguro kat agpaysuti ko na ti asawak. Nga, anya? Nga, epekto da ito iti panagsikog ko. Saan at ipanagsikog mo ti mamagrosing iti imon mo, iha? No di ka tinalao sa panagayat mo kan ko ana. Hello, mama. Hello, iho. Nagkasarita ko di asawa, may panggabi ti panagimimon na. Anya nga runti ko na. Dinamag ko, no, at dakit di mapalpaliw na kan ka nga raramida mamade. Anya nga runting sumbat na, mama. Awan ka tumat. Nga puta awan mo't nga agpaiso, ti madi nga aramida. Ne, siguradom lang, iho. Tiyak kayat ti may babain ka nagiti na kay kamaga. Wan, mama. Makontento ka kuma, iti may sa nga asawa. Mama. Uray kadida kayo. Adamot pa nagduwa-duwayo kanya. Saan mo takas ta, iho? Ngamtay ko na nga roden. Di lalaki, nadardaras ama arunan. No, maisungro, iti suliso. Anya. Oh, apeng ang angutom ti nagsukatak Apollo. Kwa, amangan nga min no, ada sa bali nga angot natin sangpet mo. Iso nga inangot ko. Taagat atap ka kadilata, iti awan kas ka na. Amo kaya, no ada ilimlimad mo nga aramid mo. Hani, awan ti madingan aramidak. Kantay ko na ako. Siksikalahan ti babae iti biyag ko. Rabang nalaan. Tadandani akon aganak. Rumwarton to'y inauna aputot mo. Ani, kayat ko apasaron wan to adagos. Apaman arumwar ni Junior. Anya? Oy, naglaing kan, mister. Amom ka di narigat ka no ti aganak? Anya kan aya, di mo patpat yan ti bagbagada. Apay nga Roger may sa ako madrek. No aganak, sang ka sa una iti asawa na, adinan tun kaya ti agsikog. Ngam no makaanakan, di pa agkaradap di anak na, masikog man. Anya? Unay matdaitan? Sobramat? Di ka unay agpatpataray, Chetro. Tama nga no at di ta makadanon iti papananta no na dawal ka unay ngagpataray. Excited ak una yan ang makadanon tan iti ayuyang tang hotel, sweetheart. Makadanon tantulat ta. So, tanangam lang tagmaneho. Ang aguray ka? Napukaw ka di matlangan, di pa nagduado kang kanibakit mo. Ta inawis na ako na papanta iti ayuyang ta lugar. Wan Krisa, napukaw ti imon na, gapo iti panangaliw ko kinkwana. Nalaing ka talaga mang bola niya. Tapati siya kat naalam pa'y tirignak. Nga oray na umuk nga dan asawa. Ay ayatan kayo aduha iti asawa. Kayat nga adda mapukaw kata kayo. Kasano no dumtong to ti aldaw amamon ti asawa malipliputang.
Di ka madanagan, saan to ang mapasamak tayta? Tanalaingak ang mga lilaw iti asawa. Huwag ang kunada. Nga amin anabangsit. At sungaw tulat ta. Anya ka na ya. Isungarod akanayon na kagbangbang no. Tapno saan ang makadlaw ti asawa. Surdo. Ang maguray ka. Anya to ti kayat mo nga ipanagan iti anak ta. Kuna ti doktor anang ultrasound kanyak, alalaki ka no ti anak ta. Ti kayat ko anagan to ti ipasngay mo, kat tinagan ko. Anya? Kayat mo asawad. Junior tumot tinagan ti anak ta. Uwan, putno day ta. Iso ti kayat ko anagan to ti anak ta. Huwag ang kunam a junior tumot tinagan ti anak yu iti asawam. Maan ano ko ma? No dua ti pangipatawidak to itinagan ko. Dua da alalaki nga inauna aputot ko. De junior da dua. Oh, nagpaspas ka nagpataray. Di ka madanagan. Nalainga kag maneho. Magagaranak ngamin ang makadanon tan iti paraiso ta. Loko. Kas kantuman langatan na bisina na tigre. Putno day ta. Gaputa na pinpintas ti pamagim ngem ti asawa. Kasano maduktalat to ti asawam ti relasyon ta. Dinto mapasamak day ta kunak manan. Basta agan an nadta. At agbalasi wa bakit? Matumpar mo ti bakit dito? Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Hello? Sino da ito eh? Ha? Police station? Apay sir, anya di bagayo? Anya, ti asawak? Nadisgrasya? Sa dino nga ro ti ayan ti asawak, sir? Ha? Ada iti may sa pribado nga ospital? Kaya ti asawan. Ada kadua ti asawak ana disgrasya. Saan ko amawatan mo apay ang nagkuyog da krisa kan ti asawak, mama? Putno nga ta ti atap ko. Iha, noan yaman ti atap mo kadag iti dua. Lipaten pa ko ba? Ti pan naka-espalda kiti dua. Ti rumbang nga panunutan tayo, iha. Kasta ngagpasonak. Pagsaludsudan tayo ilan no makapuot na. Adapay lang ni Krisa iti intensive care unit. Saan pa'y ama sinuno makalasat wano saan? Mama, tatang, ti doktor amang tamtaming ka ni Krisa. Isu'y tarumwaran ni ti ICU. Sige, siya kung ti agdamag. Noan niya ti kasasaan ti Krisa. Jetro, lumaban ka. Saan ka matay? Ado dagiti kayat ko amalawlawagan. May panggap ka da kayo ka ni Krisa. Iso masapol nga agbyag ka. Anak, makapadakas kan ka tinalao sa labinit. Laglagi pa, madandani ka anak. Isoli ka nagsangit. Sangwam asititibkar na ti apanubok iti biyagyo nga asawa. Masyanak nga minuna iti asawak tatang. Ayun gayam. Anya ti imbaga ti doktor ka ni mama. Kumusta ti kasasad ni Krisa? Ay, Apay agsan na ay kayo tatang. Anya ka din ti kasasad ni Krisa. awanan ni Krisa. Agraman ti sikog na. Anya, natayan ni Krisa. Aguray kayo tatang. Masikop ni Krisa. Wine, sigon iti doktor. Talo ka na bulan ti sikog na. Anya, apay, ada ka din boyfriend ni Krisa. Sino ti ama ti sikog na?
Iho, lumaban ka. Saan ka amatay? Saan ka payamatay, iho? Ako na ti doktor. No saan pa lang ang makaput ni Jetro itilas o ti 24 oras manipo dita. Anya, apay adi mo ituloy. Ang mga no saan ka no matamakala ti asawa ka, mama. Anya, Diyos ko, tarabayan niyo kumati anak ko. Di ho itulo ka mapukaw, be. Ipagpagapo yung kuma, iti umadani na panagpas nga, iti asawa na. Jetro, lamanam ni patay. Ado pa'y dagiti kayat mi amalawlawangan. Katsi ka lang ti makasumbat. Iso alumaban ka. Anay ko, anay. Apay iha. Diyan ko, mama. Sumakit. Anya. Anay. Mga nagpas ngay ka, iha. Anay ko, mama. Talaga nga ganakaksan. Mabit lang iha. Mga yabak iti doktor. Abalayan, aganak mo't gaya mo nila na eh. Huwag nga ron abalayan. Ngam ko na ti doktor ama si Saryan. Anya, una yan na iti apas kasama. Abalayan, si kapay lang timang bantay kin ni Jetro. Takitaak na kiti kasapulan nila ni nga aganak. Oo na balayan. Jetro, agring ka kuman. Aganakan ti asawam. Kasapulan na ka nagtaginam. Nagarangag. Akaslan nangag na ng itimbagak. Jetro, aganakan ti asawam. Isong agriin kan. Nagmulagan. Jetro, anak. Tataw. Magsaon. Nalasata mo ni patay, anak. Lalaki ti anak yung kay ni Jetro. Lani. Diyos ko, nakita ko matlaan ng anak ko. Pabigsa ka ha. Tapno mo bang to ti anak mo iha. Uwan, mama. Abalayan. Lanay. Abalayan. Apay. Oh, anya ti damag. Takasaunay ti apuram nga masinag. Ay, Kumusta ti asawa, tata? nakalasatan kan patay ti asawam. Nakapuutan ni Jetro. Nakasaritak payag. Oh, Diyos ko. Agiaman ak. Taninangag mo nagipikar-kararag mi. Kumusta, dirik na amiho? Sumaysaya atan, direk nak, mama. Ewan gaya, kumusta ni Grisa? Kwa, iho. Apay, adi kayo makasungbat, mama. Kuna, kumustan, tikadwak na disgrasya. Saan mo pala panunutan ni Krisa? Saan ang mabalin adyak panunutan, mama? Taiso tikadwak na disgrasya. Kumustan ti sekretarya? Iho, mabit lang Mapanak biit iti nurses station. Adalay nakbiit damagan. Mabit lang, mama. Saanan anang ital talaga? Anya nga anti kasasaan ti Grisa. Tata, mabalin ka di nga iduron niyo ti wheelchair ko. Katipandak iti ayan ti asawak. Kaya't ko ang makasarita ni Jetro. Agpapigsa ka pa, sakbay akasaritam ti asawam. Ado dagiti kayat ko ang malawlawagan tatang. Iso nga ipandak ko maiti ayan ti asawak. Salpay nga ita. Madanon to na ita. Agpapigsa ka pa nga umuna, sakbay asangwam ti asawam. Agpaiso nga ti atap ko, tata. Nga niya. Nga da relasyon da Krisa, kanti asawak. Maamuan tayo to. Apaman na makapapigsa kayo ng panpada kan Jetro. Nupod naman bilang ti atap ko. Diyak mapakawan ti asawak, tatang. Lanay. Isinak, nupod no ti atap ko nga iso ti ama ti sikog ni Krisa. Itataduduata ang agsangsango. Kaya't ko asyak.
Diyo mo na apang ibagaam kadagiti palimad mo. Anya palimod akong kunayo, mama. Di ka naglibak. Pudno ka diti atap ti asawam at relasyon niyo iti sekretariam. Mama, kunayo itay at iyo kayat apagsaritaan tayo ni Krisa. Ngamita, isumot ti kayat yung apagsaritaan tayo. Iti panagsubliyo dito ayat ko. Gaputa maburburtiyan kami amin. Masikugayam di Krisa. Pudno ka diti atap ti asawam at relasyon niyo. Sakbay asong batang dayta asan sa Diyo. Ibaga pa ikaw muna. Noan niya ti kasasaan ni Krisa. Iho. Oh, Apa yan napasin na ay kay mama. Anya ti kasasaan ni Krisa. natayan ni Krisa. Saan? Saan, mama? Apoy, agsangit ka pa. Apoy, ti pupusay ni Krisa. Aguri ka. Pudno ka di ti atap mi. Asika ti ama ti sikog ni Krisa. Uwat, mama. Ha? Siyang ti ama at sikong ni Krisa. Oh, At na relasyon mi. aniya. Anya ti ko nam, Jetro. Ulitan man ti baga. Anda relasyon niyo ka ni Krisa. Lani. Diyak, kaya ito na makita ti anak yung mama. Tumuknag sa dilangit ti gorak kan ko na. Gapoy ti panang lipot na kanyak. Iha, pakawanam ko mati asawam. Ipagpagapumla ko man iti anak yo. Mabiyag ko ti anak ko. Nga uray awan pan narabay ti ama na mama. Nakakawan tupay ni Apo Diyos. Datayo lakit din na pinarsuan at isaan. Sana ka Diyos mama. Tapno nalakak ang mamakawan. Ay ayatan na ka ti asawam. Napudno nga ayayat anak. Saan ko man nagbiro kiti sa bali mama? Mabalin na nasulisuglaan ti ni Krisa. Gapo ti kanayo na panagkuyod ta. Sana day ti rason mama. Tauray no umasidag tirik iti manok. No di na kayat atuktukan. Sana man ano tirik. Iha, natayan ni Krisa karaman ti bihag iti sakluro na. Dahita ko mama ti pamkatam ang mamakawan. Kawanan ti kainagaw mo iti ayat ti asawam. Kaya't ko amarik na naman sakit ti masugat mama. Oh, Isu nga oray iti kano. Diyak mapakawan ti anak yo. Isina kon. ha. Iyawid na kijabalay tayo tatang. Diyak kayatan akadan na ni Jetro. Asawam. Sa may sa kasapulan na ka. Tadi pa'y unay na imbaga na itisugat na. Saan kon nga asawa ni Jetro tatang? Anda arak yaw. Kaya't mo nga rin ta dumakkel ngawan amana. Mabiyag ko ni JP tatang. Di mo Jetro Junior ay tinagan ti anak yaw. Apa yung JP mo tanti ibagbaga managan na. Diyak kayatan atawidan na tinagan ti amana. Tamang ano babairon tumanan ti anak ko tatang. Kumusta ti panagsarita yung agama apalayan? Mapakawan na nga tati anak ko. Ado na iting bagbagak. Kaskas niya may sa ti desisyon na. Iye balay. Ti kayat na pagawidan. Anya, Lukasta, talaga makisinan iti anak ko. Kaya't nakanumot amarik na ni Jetro ti saem anarik na ti anak ko. Apayakas ti matan, dagiti mapaspasama ka ba na yan? Gapo iti aramid ti anak mo. Narasi ti panagayat na iti anak ko. Agpada kayo. Apay ngiramraman na kabalayan. Saan ka di apudno ti kunak? Narasimot ti ayat mo. Tain ka lang nakmoit ken ayat. Aniya, Anya,
Di naklata mapakawan ti asawak mo. Kasta timbaga ni abalayan. Kaya't ko makasarita ti asawak mama. Iso mabalit ka di. Akin daw inyo kinkwana ti panagsarita mi. Bayam, padasat na ibaga ti kalikagong mo iho. Barang no mapakawan na kapay. Ito nagsamo kayo ni ti asawam. Numayat ang makisarita kanya. Ureg pa rin tumangak iti sangwanan na at umawat iti pamakawan na, mama. Kaya't nakanumot amariknam ti saam ngayon pariknam kan kuana. Ay, ayatag ti asawa, mama. Agraman ti anak mi. Oray, bukaw mo pa itin tiro ang lupo ng ayayatam ti asawam. Kunana, saan na ka mapakawan? Saan ka no mamatikan kay ti anyaman nga ibakam? Kapo, iti pananglipot mo kan kuana. Anya, kaya't nakmanan akasarita ti anak iyo, mama. Wan iha. Kasaritam ko ma. Kaya't nakakasarita, tabarang kanon umampu kay natariknam. Kat mapakawan mo mutlaan. Nagbalinan aba tutoy pusok. Gapo iti pananglipot kanyak janak iyo, mama. Iso adinan namnamaan ang mapakawan ko pa'y. Ipagpagabom ko man iti anak iyo, iha. Tay ko na kun, mama. Kabaalak apadakkalan ti anak ko. Adamat ni tatang ko akaduak amang padakkal kan ko na. Ala, no di mo man mapakawan ti anak ko. Sana kayo matlata bay-bayan, nga gina. Agyaman ak, mama. Agyaman na. Tapinat kang tikid daw kung agsarita talani. Dahito yan ti maudi apa nagsarita ta. Tadi na kadilat na mapakawan. Ani? Hani tarupam. Napukawan anamin pinsan ti panagayat ko kan ka. Pakawanan na ko ba? No ikat nakit sa bali pa akong damay. Ikarit nga ang malpali wakon. Lading hitak. Maminsanak laang nga agayat. Naaramid mo na. Imposible adi mo tumanan aramidan iti masangwanan nga aldaw. Iso alading itak. Talaga nga isinakan. Pakawanan na ka lali. Nagparintumang ka iti sangwanan. Tapno mamati ka. Ana po no, ti idadawat ko. Iti pa makawan king ka. Oray agluha ka pa'y iti dara. Saan kan ama bakawan dyan mo? Lani, ipagpagapong kumay ti anak ta. Napukaw ko ta, Krisa, kunti agbalin ko mga anak ni. Sa kalpasan na, mapukaw kayo mga akila. Inayat na kami adwa ka ni Krisa. Pinaggiddan na kami naglanglangoyan iti ragsak. Iso ala dingitak. No agiddan kami matita mapukaw iti biyag mo. Ay, ayatan ka, Lani. Ipatpatag kayo atwa iti anak ta. Uray anya pa iti ibagbagam. Awan patya ko na sa umjetro. Iswala dingitak no saan kan amayat. Kaya't ko amariknam mati sa nga impariknam kanya. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yung nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang. Agyaman na pagayam.